e oumerang. Mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau, isei a uchul ak mul kmo ko a rechad er Belau. Tia el bo morrenges er ngii a cheldechedechal a renguu er a Mecheuang el William Ngiraikelau er a rally er a President Surangel Whipps Junior el mla er ngii er a Koksai er a beluu er a Ngatpang er se er a Sunday el October 27. El ua ika kid el betok el bla kbasech, te mla er a chelsel e di lak a rengul e lak te tobedang e kuk ng sorir el mo betok a sei kirel el mo meruul. A lechub a ika a loruul ngka el chad er chelechang. A kumdasu e kemiu el tebel el di mlo er tiang a omes er ngak e diak momdasu a chimo el diak kemiu el uasei a temel el mla mo diak a meruul. Kmal di a soak el kuk, e di mo, te di a ongtir el mo kemiu el uasei. Me aike el kabelor a Beliliou el uasei ng di mle er a 10 percent el mo er a sengkio. Me ak kmal olengit er kid el rokui, te kuk ngii el chad el rokui el mlei. Uasei ng mo ta el rokui el lmuut el msa techall a President Whipps Junior. Me lmuut el mei a rak. E a lsekum ng di aike el kot el eua el rak el mla lmuut a kmal betok, e a mo uasei ng lmuut el mo lmuut a kmal betok. Tia el mulerrenges er ngii a mle cheldechedechal a renguu er a Mecheuang el William Ngiraikelau er a rally er a President Surangel Whipps Junior el mla er ngii er a Koksai er a beluu er a Ngatpang er se er a Sunday el October 27. Me a klebokel e ungil el ongeim el ureor e ungil tutau el mer kid el rokui, e kede merael el mereng a sulel a Rubak el Dios er tia el kmal ungil eanged e maiusech, me ak merael el mei e omes el kmal meiusech, me ak uasei merael kora reminder er kid er sel bades er a Biblia el uasei, "Be still and know that I am God." Me chelecha el tutau a obengked a President Surangel Whipps Junior, me a Minister er ngii el Steve Victor, e kid a di medengei el rokui el uasei se er a last week e ng di mle ta el sikang e mla er ngii a event el mle kirel el mo er ngii, me kede olengit er ngii el uasei bong e mluut el mei, le ng kmal kora mlo betok a dengua me a text message, me aike el message er tirke el mle message er a last week, ak dilu el uasei a lluut el mei, ak mo oker, me ak mo melasem el omes aika el text message er kemiu, e in between a calls e ak oker er ngii. E ngii kid a mla ngkongei el uasei, oi, kede mo open a line, me a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el kermiu, a lechub ng text er kemiu, ng sebechemiu el omekedong er a 488-5350, a lechub kom message er ngak er a 757888, a lechub a lsekum ke ngar er a cheroid, e ng sebechem el mo er sel PWFM staff, e ak mo melasem el back and forth el omes aika el message, e menguiu el mo er a President me a Minister Victor. Me a ungil tutau e President, kau me a Minister Victor, e kuk meskemiu e mo muchel a program er kid. Ng di kuk omuchel a bang. A bang. Okay. Ng di olengit er a Minister Victor me ldi. Uaisei. Adang Lulu. Ubu Bechedaol, Demam el Dios el ngar er a beluades. Kid terrobel el medam er chelecha el tutau, e mereng a sulem el kirel a klengar er kemam, klungiollel a eanged, me a klungiollel a belumam. Chedam, kau a medengei somam, me a urungulam, me a uchei er a kim delii, e ke medengei el kmo se ngerang a mo ungil er kemam. Aki olengit el melemolem el omekrael er kemam me a belumam er chelecha el taem el kim mengetmokl er kemam el mo er sel sils er a sengkio el kau a mla tibir el kmo se ng tang a ngike el kirel el mo mengeteklel a beluu er a Belau. Melemolem el mo lellakl a uldesuir a rechad er a Belau me a rengrir. Melemolem el ngar er a budech me a kltarreng. E kim chelecha el merael el bedul a ongeru el ureor er a next week. Aki mo olengit er kau el oba ngklel a Ngelekem el Jesus Kristus. Amen. Sulang, Minister, Kot el uchul e Jen, e di kung tia el techall e bo kusus er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau, Bilung, Ebil Reklai, me a remechesil Belau, me a remengeteklel Belau el rokui. E tokubets el sus er kid el mo er a rebek el chad er Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel, el mo er a Hotsarihie, me a ngar er a iklel a beluu er Belau er chelecha el sils. Kid a kilengei el uase de lmuut el mer tia el show er kau er chelecha el sils, e show er kid. Le tia el mlo merek el Friday, ng dimlak a techellir a rechad el kmal oker a ker. Me ng mera el uaisei ng open a line, me kede kora mengiil a call, e di bo kdu sesei. Me a kot el uchul e di kureng a sulir a rechad er Belau. Le kid a medengei a se kid a kot el uchul e kede mereng a sulir a Dios el kede ngeltengat el beluu, el ileakl el beluu, el we have our freedom. E sel freedom a kot el klou a ultutelel el tekoi. That freedom to be able to express. Ua media. Ngar er ngii a freedom of expression, ngar er ngii a freedom of religion. Aika el freedoms er kid el that we cherish, e meklou a ultutelel el tekoi el mer kid, e rullid me a uchul e kede dokurits el beluu el diak doua a bebil er a beluu el diak aike el freedom er ngii. Me ng kired el mereng a sulel a Dios el kirel sei, e dirrek el kired el mereng a sulel a Dios er tia el klebokel e ungil beluad. Me ng kid a di medengei el uase a bek el eua el rak, e kede mo er a sengkio el rokui a rechad el ngar er a national government. E a part er a process er a democracy a kired el me oltobed a uldesued, e ouchais el uase ngera kede mla remuul, e ngera kede mla lmuut el meruul. Me ak mereng a sulir a rechad er Belau el medengei el uase ng kmal imis el betok a press conference el bla dengar er ngii. A kumerang el uase ikel daseng sorar kid a locha kot el mekemangel. Me a dirrek el techelled el merael aika el state visit, ng mla mo two el doruul a state visit. 2 years ago and again now. E ak merael el mereng a sulir a rechad er Belau el kuk through the town halls, aike el kuk town hall a diak el government, ng campaign. A kesus. E kemam a mla, e le aki mla merek er sel last el town hall er kid er a beluu er a Ngeaur. Me ak kmal mereng a sulir a rebek el chad er Belau el mei me te oker a ker, e kede mo kaudengei er a ikel rokui el kid a mla mengetmokl me a de plan el mo meruul. Me ng ak sebeched el uase tia el kuk techall er a chelecha el sils, a sebeched el uase ng town hall er a mlidiul. Me ng techellir a rechad el me oker. Ng di sel dolengit er ngii a uase kid a kakerous, ngar er ngii a kakerous el uldasu. Se diak a kngtil a kakerous el uldasu. A di dolengit er ngii a uase bo dobabud, omengull er aika kid el discussion er aika el kakerous el uldasu. Le kid a kmal sel kot el kumerang er ngii a sel bo lemerek a sengkio, e kid a kmal di kauchad, kede odam e odos, e me ng kired el kot el klou a ultutelel a dekakull. Me ng kede kakull, ng di osisiu el taem e ng kired el olengit el uase bo dolekokl a merang. Sei a kumerang el uase, sei a sumecheklid er a rokui el tekoi. E de ngar er a di issue. E lak bo dolekoi personal kirel a rechad. Ak medengei a se ng mla tobed a ikel tekoi el kora mekngit el tekoi er a Facebook. E a diak el ungil el mo er a dersta me a dersta el chad el kmal mekngit el tekoi. A remekodel boes me aika, kired el a freedom a ngar er ngii. Ng di bo er ngii a omengull e kid a di kaudengei, kauchad. Me ng kabong. Ng diak bai domuchel er kau, ng ua dirrek el me call, bai mo oker a ikel question er kau. Oh, a kulemes er sel budget e mla er ngii sel 1.4 million el mo er tirke el retirees me a disability, sel 480 el mo er tirke el diak a income er tir. Kora soad el oker el uase mla, el chelecha el bom, a kurrenges el uase kom mo sain er aika er a chelecha el suelb, ng locha mo sebechel part er tiang, a dang te dirk mo omes er ngii le sel dorrenges er sel session er a Senate, e te dilu el uase ng diak el soad el omes el uase te kmal daita el tela el chad, e kmal mo kakar a tela el udoud er ngii. Ng kora soad el oker er kau el uase sei. Sel bla el pass er ngii er elii a kumerang el uase ng di milsaod er sel subsidy el mo er a PUC, milsaod er sel udoud el mo er a sel blai er a referral, e milsaod er sel holiday. Bo kora mla er tia er a last el week e milsaod er sel holiday el family day, el okiu a llach e ng mle ongeuang el ongeim el ureor. Ng di chelecha el rak a first el ongeim el ureor a November 1st me ng mo auanai ngii me sel Thanksgiving. Me te mla someklii sel llach, mereng a sulir a rechad er a Olbiil. Oh, a le bai de nguu tia el. Oi. E le, you know, sei a kired el responsive. Sel me sel de sa problem. E kede osiik a rolel el uasei, kede merek a someklii. Me a sel bo dosain er a llach er chelechang, e mla mo diak el family day a November 22. Ng lmuut el mo oltirakl er sel ngii a mle intent er a ulel, ng di mle uid a llach er a sel lotebedii, ng dimlak lodesuii tia kid el uaseng mo er ngii tia el Friday el possibly ng sebechel el mo 5 er a chelsel a ta el buil. Me chelechang mla me smechokl, me a sel family day a mo November 25, 29, ng di sel bleketakl el omesodel, ng sel sils el okiu el a Thanksgiving. Me ng diak deluut el mo er tia kid el situation. Me ng di klou a lmuut el otebedii a list er a holidays again. El di meketeklii el. Kid me kede dirrek el last year, kid a kmal mla assume el uasei tia sel sils el oltirakl er a Thanksgiving. Me kede di mle mereched el issue er a babier el uasei ng holiday. E a uchul a bo check er a llach, te uasei kemiu a mla mo chuid me ng. Ak mla mereng a sulir a rechad er a Olbiil el uasei kom mla correct er ngii. We have to be responsive. Dirrek el mereng a sulir er sel kuk udoud el bla lotebedii el kirel a blai er a medical referral, e mereng a sulir el kirel sel subsidy el kid a mle se kede mle change er a from AFPAC to DER. Me ng soad a lolemolem a sel 10 cents el subsidy, lak el meloched. E sel question er kau el kirel a se kid el ngeso, sel 480. Mera el uaisei, Jen, a Olbiil a di mle authorize er ngii. Of course, tirka a olab a rokui el klisiich, kid a olengit er tir el uasei appropriate. Me te locha mengiil er sel final report er a finance el tuobed, sel tuobed el uasei kmal tela el chad a ngilai aika el ngeso. E ng kmal solir sel kmal exact el amount. Ng di kid a mla se next year ng mla change a number er a retire. Me kid a, aika di estimate. A lebo er ngii a special e ng di ungil e ng lmuut el mo er a omsangel e ng diak el bo er ker. Ng di, anyway, ka berek e ki mo tebedii a ochur e lmuut el kmal mo estimate er ngii, kmal mesterir sel kmal komakai, e ng di a kumerang el uasei a moktek a di osisiu. Ng di soad el olengeseu er a rechad me I'm sure e ng di mereched. Ng di mo merek tia el November 5th, e kid a mla mo sebeched el lmuut el meruul a urered e kede kmal mechesang er a bebil er a tekoi. Ng di kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil me kid meklii a ureor me ng sebeched el sign er a, el chelsel se kede mo sign er sel bill. 10 o'clock. 10 o'clock. Oh, okay. Am 10 o'clock er ngii. Ng a le dung sel kot el call. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, mera el ungil tutau. Ungil tutau. Mera el ungil tutau, President me a Jen. Oi, ungil tutau. Ungil tutau, caller. Ungil tutau, President me a Jen. Oi, ungil tutau. Kom di ulemuchel e mesaod er a truth, me a lechub e ng honesty, me a respect, e kom mera el mesaul, e mera el ungil tutau, e mo muchel er aika el tekoi. E soak el ouchais el uasei a honesty a diak a udoud el mecherar. Uaisei. E osisiu el taem e a respect a dechurn er ngii el diak de, omkekerei, omklou me ke respect a kekerei, me kekerei me respect a klou, a respect is, ng kirem el earn er ngii e kom mera el mesaul e mo continue er a kmal ungil show. A Dios a mekngeltengat er kemiu el tedei. Sulang. Sulang, caller. E kmal ungil tutau el eko er kau. E tia chimo el ngar er a, ng uase, alii all the way from Denver, ungil tutau, ak mla send a sengkio er kemam. E we hope that you receive them on time for more years to SWJ 2025. Nice update. E tia el chimong. Oh, a le bai denguu sel call e. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, Janice, kmal ungil tutau el eko er kemiu a chad er a radio el rokui. Ungil tutau. E kmal ungil tutau el eko er a President, me a Minister, me a Jennifer. Ka me domuchel el mo er aike el kuk mla mekedmokl er kemam a chad er a beluu omes. Somam el mei er a radio e kuk kmal ocholt, e kmeda a sengkio, me ng ua ikel molekoi. El kmeda a sengkio, e sel de campaign, ng diak bo dolekoi personal. kede kmal di ngar er a issue er a government. I see. Me a kot e president a kureng a sulir a rechad er a Olbiil me a administration er kau. Let's say, executive me a legislative. Le kom dmak, e mla kudmokl a ureor el rokui. Me a dirrek el rubekul Belau. Ng soak el mo mereng a suliu el kirel a ureor er a compact, me a kot e kede mereng a sulel a Rubak el Dios el kirel sel the administration er a Trump. Dimlak el kengei sel 400 million el ngii a udoud el mlo mecheluch er a compact. Sel ua dedu er a seng negotiation er a review negotiation. Me ng ak mereng a sulel a administration er kau me a rechad er a minister er a finance, ngii a kuk blemtetkii el mo negos er a compact. Ng mlo sebechem el tomtemii a ungil rael, e nguu a 889 million. Tia kid el udoud a omecheluch er a government er kid el 20 el rak a lak cheleuid. I see. E merekong e dirrek el mereng a sulem el kirel a PGST, el kau a kiltmklii, me ng mlo sebechel menga a tax er a rebeluu el mo mesiou er tirke el kot el ngesool el chad er a Belau. Me ng mlo sebechir el kuk tuoseb er a telkib el ngar er bab el teletelel a delengchokl. A ongerung, ak mereng a sulem el kirel sel 20 million el mlo mecheluch er a tia el pension plan. Me a le kemanget a cherrodech er ngii, e ke mla nguu a udoud el mo mecheluch er ngii. A ongedei, ak mereng a sulem el kirel a transportation er a Melidiul me a daob el uchul a economic me a ulsaso er a kerruul el me soiseb er a chelsel Belau. Er a chelsel, e a rokui el chad er Belau a kldmokl el mla decide el mo sengkio. Me ng a kumerang el uase te mla decide el uase te mo melutk el ta. Di tia kid a ker, le kora minister me a Jennifer, ng diak mo nger er ngii el kadaitorio. A ker a uasei, who is the most worthy of being president of Republic of Palau in history? Ng soak el onger er kid tia kid el teru, el meltobed er a er e dolemolem. Kom sulang. Kmal mesulang ngike el caller, e kid a medengei el kmo se tia el omerolel a beluu er a Belau a betok el chad a mla mo locha chimorir er ngii. Kede mereng a sulel, mereng a sulir, e melanges er a kuk mla ruchei er kid el mei. Aike el kid a oumerang a kmo sei, kid a di mo mei, e ngar er ngii a cheldukl el kid a kuk di mo menged a bedud er a bebul. E mengedes er tia el beluu er a Belau el merael el mei er bab. Me ng kakerous a taem, me kakerous a mle issues, kakerous a mle priorities er a kuk ikel taem el bla er ngii a tirke el kuk mle menguteling er a beluu er a Belau. Me ng ngak a kuk oumerang el kmo sei, a kuk chelecha el taem, e a President Whipps Junior, ngka a kuk cheter er chelecha el taem el kid a ngar er ngii, e domakes el bedul uchei, me ngii a melemolem el cheter el ngar tia el deruchall. Sei a kuk personal el klaumerang er ngak el kirel a kuk chad el kid a kmo sei a taem a kuk mla mo temir a rekuk beches el beluulechad, me ng kuk kirel beches a remenguteling, e tokuni sel uldasu el uasei, ng kired el oliuid er tia el chas. Le tia el chas a diak el sebechel a chimo el chad el obang, le lorael, e tia el beluu a remiid. Me ng kired el melemolem el oliuid er tia el chas, from generation to generation, e a beluu er a Belau a melemolem el omakes el bedul uchei, e merael el mo er a ungil klungiaol, el mo er a rechad, me a beluu er a Belau. Sei a kmal di uldesuek e caller e kmal mesulang. Kmal mesulang e caller e ua ikel bla ledu Minister Victor. You know, kede ulemuchel el Haruo Remeliik, former President Haruo Remeliik, el ngii a uchul me ng ulemuchel aika el betok el house to house, e mle humble, e di mle ngii el merael. Le ng kuk mle oba sei kid el teleteled er a klechibelau er kid, me a teleteled el chad er Belau. E kede mei el mei mle ng mlo el mo smecher, me kede mlo ngka el Maderngebud Alfonso Oiterong, former President Alfonso Oiterong, el mei el mei er a Eita, e ng kuk mo Maderangebuked Senior, me a kumerang el uase te mera el betok el chelecha chimorir er tiang, me a lmuut a Johnson Toribiong me a Maderangebuked el mla mo four terms. Me a kumerang el uase ng mera el rokui kede locha chimad e kid tia el ngar er a government me a administration er a Surangel Whipps Junior e mla soiseb er a beches el innovation me a modern technology. Me ng a kumerang el uase kede mesa a redechel a urerir tirka el rokui el mla president, me a diak el sebeched el uase ng techa kmal ungil, le ng di mo er a eltel a kede mla er a, el a kede ngar er a Generation X. Me aika a change er a beluulechad el rullid el mo chad er chelecha el taem, e oumerang el uase kid a mo sengkio er chelecha el ongeru el ureor, e ng mo melilt ngike el kuk mo beches el mo oba batong, e ng di kmal di ngar tiang, e a mat dirrek, a mat a urerel a president el kmal mla remuul a betok el ureor el kuk chad er kid er chelecha el taem, e ng di ngak a kmal di chad er a media, me ak kmal di neutral, e ng di kede ngar tia, oieng aike el rokui el urerel el bla el kedmokl el kmal betok a ureor el mla mekedmokl e kede mla mesa a redechel, el ua ikel tilul el uase se er a kot el rak, e ng ua el bla el close a border, me a domes a urerel el ureor el di edei el rak, e ng kmal betok ngii me a rechedal el cabinet er ngii me a rechad er a olbiil a mlo dmak e kudmokl aika kid el betok el ureor. Me kmal mesulang e de nguu sel next el call. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er a President er a Republic er a Belau el Surangel, me a Jennifer, me a Station, me a beluu er a Belau el orrenges, me a beluulechad. Ua tia kid e President, ak kmal chemat er kau sel mo, le ke mera el di osus er a Ngcheangel, el mo lmuut er a sel dose Ochariki. Ak di kuk mo sei kid, se diak el Ochariki. Se Osariki. Osariki ikel simanangas a rechad el mo mengelebus er tir. Se kid a Osariki. Me isei diak el Ocha. Osariki, te kora Siabal. Kora simanangas a rechad el mo er tir el kora mo mengelebus er a rechad. Ng soak kom correct er tia kid, le ng diak el ngerang. Ngar er ngii sel dose Ngerukuid, el kede mesa 70 island, me a change er ngii el mo 70 island, sei kid el tekoi. Se kede kora mo sei omak er a rengud e kuk mo er a Belau. Soak kom correct er sei kid el mo bleketakl, Osariki, se te kora Siabal. El simanangas er a rechad el mo, tirke el kora mo dengereng, exile, sei kid. E smiich a renguk er a kau er a chelecha el taem er a kal director. El kmal kora mesisiich a urerel sel domes er a ureor. Kmal di ko sebechek sel ureor el mle happen tia el animal center. E tia follow up er ngii el mo uaisei kid me kede kora mla mo klou a rengud e me tia mla mo ngerang, ngerang. Ng di sel kuk tebak el mo se er a Ngeramong. Ng kal se er a Ngeramong, tia el kuk temem er chelechang. Aike el case el mla er ngii er a ua, tirke el Mrs Besina me a ngerang. Me aike el sel domes e ng kora mo mekngit a renguk el ng diak el ngerang. Ngiluu ngike el chad er a Merikel, ngike el lolekoi er ngii a Ngirmang Moses el kmo se, a leko ng mle sel license er ngii. Ngar er a Merikel, mekerang, e kuk me mong, sei kid ngii a kora mlo, ng diak ki modengei, ng di aki, kemam a remeduch el omtab, kemam a chad er a beluu el kuk omtab a tekoi. E mengedecheduch me a rechad a orrenges. Sel domes e ng kora mlo telemall sei kid el ureor, ngike kid el chad er a Ngebard, el kora mlo er a Ngebard, e me a director a kora di change el di change. Me sei kid a domes e ng kora mle telemellel sel tekoi. El chad a orrenges er tirka kid el mla er a, se ng special conference el obengkel a vice president er a tele, a obis er ngii, Ngaraklel. E ng te kora mlo mesaod el kmo se, te dilemangel a rubekul Belau. A kot te dilemangel, a lemangel el kirel aika el mekngit el kar. A remechesil Belau, kede di lo se er a uchul a derrir, e lorem a uchul a derrir a rengelekir, el rengelekir a rubekul Belau. Me sel domes er sel taem er a teua a Tommy el me lmuut er sei kid el taem. Kele el kora mlo chemars me ng kora kmal klou el mekngit el kar er chelecha el taem. Aia, kede di mle mo sei kid, aika di blas me ak di omond, me kom orrenges e omiich me se ng ngera kora mle problem. E di mle mo sei kid, e kemiu a chad er a ureor, me kom di ua teletelel a ureor, me omesodel a tekoi. Thank you, bye. Tia di blas. Di omond, thank you, bye, bye. Happy New Year. Ng sulang e caller e ng sulang el oker el kirel a blil a bulis er kid, a kot el uchul e a caller a milsaod er tirke el chad er a Sina. I see. Sel taem e ng ngar er ngii a director Levit, kid a medengei el uasei ng kede milsa ng ua el bla er a leave, mla er ngii a acting director. Ngike el acting director sel taem a acting director Gabriel. Me ng sel losaod er a uasei ng dimlak a director a beluu er a Belau. E ng omdasu e ng diak el ungil tekoi el dolekoi er ngii. Bo le ngar er ngii a omengol el uase tirke el chad el ngar sei el mle acting director a kmal mirruul a ungil ureor. Ua Lieutenant Gabriel el mle acting director e mlo sebechel el mechesimer ngike el chad er a Sina, te mereched el mechedechemii, e kede kudmeklii sel case. Kid a se er a detuu er a obis e kede ulemes el uase a ta er a mle ngelsengesel a blil a bulis, a kid a mekesai el bulis er kid. E sel betok a re bureau. Ngar er ngii a bureau er a NEA, ngar er ngii a bureau er a Marine Law, ngar er ngii a bureau er a Public Safety. E ng ua domii aika el tekoi. E sel domii e ng mo diak sel klaingeseu er a delongelel aika el rokui el bureau. Se ta er a uchul e ng mlo diak el kakerous a bureau, ng di mlo one a bureau. E a re chief el ngar er a eungel a tia el bureau el rokui a dmak el oureor el obengkel ngka el director. Me a lsekum e te ngesonges a rechad er a NARC, e ng sebechek el nguu a chad er a Marine Law el mo help er a rechad er a NARC. Le mla mo diak el kakerous el bureau. Sel mle moktek er kid a se, mekerang a dolisiich er a ureor el kirel a sebecheklel a klengar er a rechad er a Belau. You know, kede blechoel melekoi el uase a country er a rebulis a mekerang, mekerang. A se er a ki mo er aika el state visit a ngike el kuk chief Singapore a blechoel remind a rechad er a beluu el uase a ngar er ngii a omodengei, e msel obengkemam. Tia el tekoi er a klekerengel er tia el beluu a diak sel di bulis el di tang a meruul er ngii. Kede mo dmak el rokui. Di soak el ouchais el uase chelecha el rak, a mla mo, se er a ki mo er a last press conference, a vice ouchais el uase ng 14 el kakerous el drug cases a bla lotutakl er chelecha el rak. A kumdasu el uase ng di chelecha el rak. Kid a meringel oureor, ng di tirka a dirrek el meringel olsiseb. Me ng kid a ngar er a ikel rokui el cheldechuul el uase ng kede mekerang a stop er tia el tekoi. Me a le de ouchais a ikel kuk program el kid a mengetmokl el make sure tia el kerensel a klekar. Me a ta er a bla derellii sel coordinated border management team. So that means ng blil a bulis, ng custom, immigration, labor, health, transportation. Aike mo dmak el rokui, a meeting er a bek el buil, airport. El try el uase kede make sure kede protect a border er kid, el aike el klalo a diak doruul er a Belau. Ngar er a ikrel a beluu er a Belau el mei. Me tirke se er a lekot el mo meet, e a chimo er a director a ngar tia oltelechakl er ngike el chimo er a director a se, rechedam a mekngit e medengerenger e tirke a olsiseb. Me ngike el chimo a oltelechakl er ngka el chimo. Ng di el a tenam. El a tenam mo dmak. Me kede mla extend el uase ng diak el di el temporary el 2 years, ng mla mo permanent, el tir a kirir el meet er a bek el buil e share a ikel dak el mengetmokl. Me kede dmak el osiik a dongu, me ng ngar er ngii a ikel beches el X-ray machine el merael mei. Ak mla kmo er a rechad er a custom me a rebulis el uase, aika el bilis me a dog pound, me share aika el resources. E le kid a oldechelakl er tia el chimo el ureor. Me already te, sel beches el dog, sel bla bilis, a bla bo el share er ngii, e melisiich er a ureor el kirel sei. Kede dirrek el mla mo chedal a Interpol. A Interpol a uchul e ng klou a ultutelel. Kede mla mo er tir, tirke el medengelengel er a beluulechad, me ng beot er kid a track er tir, e merekong e mla create er a beches el immigration system, el sel omtuu scan er a medam, le kede kmal soad el mo medengei el uase, ngka el tilung a tir ngii me a passport, e a letobed e ng di osisiu el chad, le ngar er ngii a remei el oba chimo er a passport, e tobed el ua chimong me ng betok a ikel mengedengodech el merael. Kid a medengei el uase, kede ultuil er a tekoi er a tourist. Me ng diak el sebeched el stop er a rechad el me soiseb er a beluu er a Belau. Ng di kede medengei el uase a klou el effort er kid a kirel ngar er a klekerengel a border er kid, e ngera ikel doruul el merers er kid, me ng kede meringel er kid a di eliminate er ngii. Le te mla mo er a rokui el uldasu, ngar er a chelsel a bedengir, ngar er a chelsel a ralm, ngar er a chelsel a cheeseburger, aika bek el bedengel a cheldechuul. Ng di sel klou a ultutelel a uase, kid a melasem el mo er a ikel kot el kurbab el sebeched el diak el di el bulis er a Belau, kede ousbech er a resechelid. Me ng FBI el ngeseu er kid, DEA, OSI, NSI, CIA, that's other. Anyway, aika, because intelligence is important for us to know, se er a dengerenger te me tmuu, ng diak. So, a ta er a kot el important el obis el bla de create er ngii a sel NSC. E sel NSC a ua el coordinate aika el help er kid er a intelligence, me kede mo medengei me kede try el stop aika el tekoi. Okay. Kmal di chimo el, ia. Kom kmal mesulang. Di mesulang a call er a ungil ker me meskid a techelled el smodii. Ia. Alii, caller, ke ngar er a air. Kmal ungil tutau e Mister President me a Belau me a beluu er a Lawrence. Ak me a Marcel, a mlo mekngit el mengedecheduch, dimlak kbo se ng ngar er ngii a director el diak el permanent, temporary. Di ngak a di kmo se ng dimlak, mo subes er ngak el kilis e kid el tekoi. E ng mla er ngii, di mle temporary. Sulang, sulang, sulang caller. Mesulang e de besterir a techellir a rechad me le kuk el call e ker rubak e. E kmal ungil a kerim. Oi. Sulang. Tia el ker el blek, ngka el chad el mle text el mei president a se Palau appears to be run by Bangladesh, reportedly stealing agriculture products to sell in the chain stores managed by their own people. Can you check on this? Ng uaisei, Jane, kid a, of course, ng ngar er ngii a Labor Department er kid, ng ngar er ngii a immigration, tirke el blechoel meruul a ikel el check el me, iang raid, ng diak el raid, ng di te mera el surveillance, e dirrek el kmal olengit er a rechad er a beluu a se ng ngar er ngii a omes, e mo omekedong el mo er tir. Sorry, ng di kolab a ikel dengua er tir, e le ng di se er a ki mo er a ikel state visit, te kmal omeklatk er a rechad a se mo omekedong. Mo omekedong e mreport, bo lsebeched el tuobed e mo mesterir. E di kuuchais el uase tirka el chad a ngar tia el employee er a kmo ng teruatang. Ng diak di ngar tiang on their own. Me aika el business, aika business er a rechad er a beluu, ng diak el business er tir. Me ng kired el mo medengelii sei kid e me sel de report, kede report aika kid me ng di a lsekum ng bother er kau tirka el, aika el store er a Bangladesh, te kora silubii el tekoi er a kileuii a buk el Walmart Effect. Tia el buk el Walmart Effect a mesaod er a uase, tia el one el kombalii el that was producing irrigation, ngklel a Rain Bird. Ngar er a Wisconsin a first el year e te mo dmu er a Walmart, e te uase reduce a price. Me te reduce a price, the only way to reduce the price a mo er a Sina, kuk nguu a one er a part el kora reduce a price. Me te reduce a price el mo er a Walmart. A bo el next year, e a Walmart a se reduce the price again. Me te lmuut el mo er a Sina, lmuut el nguu another part. El di mle uaisei el lmuut, e tia el town er a Wisconsin el produce aika el klalo a mo close er a factory, tirka el chad el oureor a mla medakt a urerir. Me ng tirke el chad er tia el beluu er tia el kekerei el town er a Wisconsin, I guess where they shop. Tir el rokui me ngike el merreder er a factory a shop er a Walmart. Me sel Walmart effect a uase, kau el consumer, sel omtuu er sel stoa, e mo mechar sel klalo, e ke kongei el uase tia omsupport er ngii el tekoi. Me a lsekum, if you feel uase e ng ngar er ngii a team, e ng diak a belkul obong. You make the choice. Me ng kede kaingeseu, a kumerang el uase, kede mo er sel omengul el uase, we respect kot el uchul a kumerang el uase, business er a rechad er a Belau. Ng diak a chad er a Bangladesh el sel oustor er a chelsel a beluu er a Belau. E a uchul a ngar er ngii a service el provide er ngii me a rechad a sorir me a uchul e te mong. A bai kired el bai meruul er ngii a uase, kid el kuk soad el ousiobai. Bo doruul a siobai er kid and let's compete. And support each other. And support each other. E diak de complain. A kora di meskau se kid el, I think, if anything, e sel lsekum kede mesa sei, e bai kirel meskid sel driver se, a lsekum ke sel rullii a sebechek. Me kede mo rullii. Tia uase ungil tutau President, ngera me ng dimlak docha er a battery er a solar er chelechang, e dosiik a udoud el mo mechar aikang. Tia mle text el. No. Tia kmal ungil, solar battery. Kmal ungil a question er a caller. A RFP el ulengetmokl er ngii a PUC a mle base er a sel kuk understanding er tir a usbechel a PUC er a dengki. Me ng mla er ngii sel proposal er a NG el kot el ngii el president er a Remengesau el mei. E se mle ultuil er sel study er a kora a JICA el uase a solar a diak el kirel el ngalek er a 20% er a dengki er a beluu er a Belau. E le lsekum ng ngalek er se kid e kede ousbech a betok el battery. That's, e sel bo mousbech a battery e ng lmuut el mesa a cheral tia el dengki. Me sel mle proposal er a NG er a kot el uchul, e merekong e kid a mla er tia el show kid me a Ngirmang e uase, aika kirel mo er a bid. Me ng mlo er a bid. Sel ungil chais a uase, ng mle 20 cents a NG er a first time, e a lluut el bid, e a NG a lluut el bid, el 20 cents. El di osisiu a bla el bid er ngii, el di ua Solar Pacific. Ng ngar er ngii a battery, ng di ng diak el, instead er a se, ng di dimlak el enough el medechel aike el rokui el dengki el de produce er chelecha el taem, le tia kid a mle klou a merang. Ng dimlak el kirel ngar er ngii a excess el dengki, e kede mla er a se dengki er a Belau a mera el mo klou el sebechel. Te mle predict er sel taem er a calculate a rokui el uasei ng mo 15 megawatts a dousbech er ngii. El a taem a dengki el dousbech er ngii a di 10. Ng mla mangat. Mla ngar er ngii a excess, sei a mlo problem. Me ng a chad er a Australia a kmal medengelii tiang, me a rechad er a Siabal, le ng kede dilu er tir el uasei, tia kid a bla debetik er ngii el problem. Ngak a Jena, diak kusaod el uasei ngera milkedmokl er elii, me a decision er elii, se elii. Ak bai di mesa sei, me ngera kede rullii el smecheklii el ng problem el kired el smecheklii. Oh. So, a dodengelii a tia kid. We need batteries. Le tia mla mo produce er a klou er a dousbech er ngii, me de store, e de luut el nguu el ngalek er a 20% me a 30%, which is our goal. Kid a soad el, ng di kede medengei el uasei, a bo domechar a battery e ng raise a cheral tia el dengki. That's what raise a cheral a dengki. Me kede mla olengit, me a rechad er a Australia a mla subii, e uasei, oi, kede mera el ousbech a battery, me ng te mla kongei el meskid a 5 million, ak mla mo a rechad er a Taiwan te mla kongei er another 3 million, a rechad er a New Zealand a kongei er another 2 million, me aike a ngeso el me help er kid el omechar aike el battery, el mo solve er tia el problem, el lmuut el medechel me aikei me ng help er a cheral a dengki er kid el mei er eou. Sei, e meskid a stable el cheral a dengki el me ng diak dultuil er a cheral a lluch, el mo kuk ngasech a rengul a Putin e merekong el ngasech a cheral a lluch. Kede mo di kid el produce a dengki er kid. Mesulang. Tia uasei, can you ask candidate about relocation of school to Melekeok? Ng uaisei, kid a ng ultuil e ng merael a cheldecheduch el obengkel a, merael a cheldecheduch el obengkel a beluu er a Ngchesar. El kirel a beches el skuul. Le kede oumera el uasei, skuul er a Ngchesar, Melekeok a ngar er a bkul a daob, e meketeketang el mla mo mechut. Me ng two reasons e ng kired el help el move er a delengchokl el mei er a belngel a beluu. Le sel mo a skuul el mei er a belngel a beluu, e a delengchokl a obengkel el oltirakl er ngii el merael mei. Me sel moktek er kid a se kede meruul a skuul el obengkel a dengki er ngii, me a ralm, me a rokui el mo er sel basio me ng encourage er a delengchokl el mo meliuekl er ngii. Kid a di medengei el, ngak a mlo kerreu er a Sirei. Ak di nguu a idea er sel koror. Tia koror, e ng ngar er ngii a housing er a kabelment el ngar tiang, me ng ngar er ngii a rua Sirei, me a pink apartment. E merekong e oberk, e ngar er a mo mla er a hospital, of course, a Palau Hospital el ngar tiang. E a delengchokl a mo dmaut el omekedechor el meliuekl er tia el basio, le ng that's how you start communities. Me sel uldesued a uasei, ng kired el rullii se er a Babeldaob. E diak di el elementary doruul er ngii, kede omdasu er a K el mo er a 12th grade. Me ng kid a medengei a se a rengalek er a Ngerchelong a sel omekall el oldeuel el mer a Oreor e ng kmal kemanget el rael, me kede, uasei, ka me denguu el mo er a belngel a Babeldaob me lak el sal kemanget el omeroel el mer a Oreor, kuk el help er tir me el klou a temel ngar er a blirir, e lak el klou a temel ngar er a bas. O, me ng merael a ureor el kirel, of course, e ng dirk merael a cheldecheduch el obengkel a ikel state er a desbedall. E a lsekum kuk medal sebechel e kede merael el mer a keiukl. Aika, kid a, sei, kid a osiik er a chutem el sel big enough el mo oltekau er tia el klou el ikang el mo kloklel a national government. Le kumerang el uasei a udoud er a compact a ududed el rokui. Me a lsekum kede mo medoud, oltobed a udoud er a compact el meruul a beches el skuul, el meruul aika el rokui el facilities, e ng kmal kirel di ua capital, ng kirel modars a chutem el mo national, me a national a kudmeklii el kirel el chelecha el sils me a klukuk. A Palau High School a mo telang, mo 70 years el dengar er ngii. Me a rua Koroel Elementary. Ng diak el sebeched el ngar er a lease el di tela el years e mo ko uasei kede mo merek. Ta se, ng kired el kemanget el osenged. So, hopefully ng mo sebeched el solve aika kid el problem. Di a kumerang el uasei, a le bo lemerek a sengkio. Oi, sulang. E ng uasei ungil tutau President, since a Palauan citizens el ngar er a Ngebard a mla mo sebechir el melai a food stamp, e a rebebil er a rechad el ngar er a Belau a di oumondai er a PGST. A food stamp el mei er a rechad el ngar er a Belau ng diak el bai ta er a solution. Okay. Tia kmal ungil uldasu. Me kede mereng a sulir a rechad er a Merikel el kilengei er a rechad er a Belau el ngar er a Merikel el mo melai ikel benefits el tir a, ak di meskau a example er a rechad er a Merikel. A rechad er a Merikel a pay er a kot el klou el tax. A income up to 30% a income tax er tir. A sales tax a 10, average around 10%. Then they have a state income tax. And then they have, so, betok a tax el pay. E kid a medengei sei a tax a klisichel a beluu. Me a uchul e kede, e sel mlo sebechir el rullii a rechad er a Merikel a uasei, Kemiu a kiei er a Merikel, kom oureor er a Merikel, you're eligible for these benefits. Me ng ka me kuk denguu el mei er a Belau. Ng dirrek el mo oureor, mo ultuil er a klisichel a kabelment er kid el uasei, ng mla mo enough a udoud el ngar er a chelsel omsangel, kede mla kmekad a belsed, kede mla set a priority, e ng ngar er ngii a udoud el doltobed er kirel aika el tekoi. So, a kumerang el uasei kid a mla muchel er a, ng diak el sal food stamp el ua ikel ngar er a Merikel, ng di ng help er a rechad. Sel derellii, a rechad er a Merikel a they give a tax refund for low income. Kid a mo er a ulisei. Everybody, ikel tax el bla el harau for the first 15,000, we gave it back to them. For sel 15 to 30, we're giving them a portion back. Kede mla mechelii a child subsidy. Ng ngar er ngii a ngeso el mo er tirke el tokubets el ngeleked, tirke el special needs, er a bek el buil. Me ng kakerous a program. A Merikel a diak a subsidy er a dengki. Kid a kuk ngar er ngii a subsidy er a dengki me a ralm me a rokui. Ng free hospital er kid, el free school. Aike, or free or subsidized, ng di ng ngar er ngii a cheral. Those are the things el kid a meruul er a Belau. El kuk telkib el ngodech er a Merikel. A Merikel a you pay very high health insurance cost. Me ak mo ngar er a tengoit. Me ng, so, one of the things el kid a understanding a sei, ng kirel ngar er ngii a udoud el me soiseb er a omsangel, e kid a kuk sebeched el olab el help er a rechad. Me ng tia kmal di mo er a policy el uasei, ak di meskau a example. Sel $200 per child times 4,000, di over a 1 million. It's only one, se one child er a 1 year, e ng ngar er a 1 million a doltobed er ngii. Ka me denguu el mo every month. Kede ousbech er a 12 million. So where would you get the money to fund the 12 million? A 12 million a klou el udoud. Ak di meskau a example er a 12 million. A state government a mo dmak el rokui, e sel oltobed er a national government el omsterir a 13 million. So we just, it's important to know the numbers. Me kede mo medengei a klungel a ngar er ngii sel soad me a sebeched. Me ng step by step. We have to get the money from somewhere. So, bo er ngii in the future, of course, aika kid el expand el program le, you know, kede medengei el uasei a ngar er a mong, e kede betok el kiei er a chimo el delengchokl, e family, e kaingeseu. Ng di kede medengei el uasei chelecha el taem e ng ngar er ngii a rechad el mo er a hospital, e mo diak a rechad el mo ngoititerir. Me ng sebeched el uasei. Me a uchul e kede mla mo melai sel transition facility. A uchul e kede meruul aika el betok el social programs, le kede mla medengei el uasei, a part er a kid el meruul er ngii a government, a sebeched el uasei ng mla mo ortekau er sel part er a ngerachel. Me ng sebeched el uasei, tia el ketengel me a tuobed a kuk a ta er a ikel chibenged er chelechang, di in the future, ak mo kengeltengat e lmuut el mengilt, e ng sebeched el kuk omes er ngii el uasei every quarter, every month, ng uaisei. Uaisei, e? E kid a kired el omes er a uasei, ng ngar er a klungel a ngar er a Idib, uaisei, me a ikel doltobed e mekerang a doruul. Tia el sebeched el ngelakl el. Ng di kid a oumera er sel tekoi el uasei, ng kirel bai mo klou a effort er kid el olengasech a ududir a rechad el oureor. Le ngera uchul e ng klou a ultutelel a olengasech a ududir a rechad el oureor? E ng soad el incentivize me a rechad a semeriar el oureor. Me sel lenguu sel klou el cherrungel el kerrekerngir, e tir a decide el uasei, ng soak el ousbech er ngii el omechar a dengki, ng soak el ousbech er ngii. E kid a bai kired el melasem el ngesonges a subsidy. E maybe ng diak el soal omechar a kall e ke mesa subsidy er a kall. Le kid a kmal di meklou kung, ng kall a dousbech er ngii. I mean, maybe ke dousbech a bai ng udoud el mo mechar a exercise equipment. A kora di omdasu, you know, let's give the people the power of choice. Me ng, a le deng sel call. A kmal siik el di mengedecheduch, mousubes. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi. Oi, me mesaul er kemiu el ngar er a Wave Radio, Amerika me a president. Kirel a sel COVID-19 el mla er ngii er Belau. Me a kerik a oker er a president el kmo a border a di mle remain el close. Tia el border er kid a di mle remain el close. E se er a bo lak a COVID-19 e kede open er ngii. Te ngar er ngii a rechad el mla er a kall me a rechad el mlo kiei er a kerrekar el mlo diak a blai el kiei. Sei kid a kerik. Ka mo ngii er ngii. Ka, a kot el klou el kired el mo medengelii a sei kid a, Kede ileakl el beluu e island, ng di kede ultuil er a kar, me a kall, me a keizai er a ikrel a beluu er a Belau el mesoiseb er a chelsel a beluu er a Belau el okiu a tourist. Me ng ak mereng a sulel a rechad er a Belau, e mereng a sulel a Dios el kid a selel a Merikel me te milsa kid a vaccine. E mereng a sulel a rechad er a Belau el uasei kede mlo mengedmokl a ikel rokui el kired el mengedmokl er kid el mesebechakl er kid el merers er kid er tia el teletelel a COVID. Ak di share er sel e ng sel di mo er a FSM, e tirke a milemolem el chelsimer. E se er a lopen me a COVID me ng dirrek el titiluu er a beluu. Me ng a mle kired el kudmeklii a remuul a ikel rengerecheled, which kede riruul. Kid a mle kot el top er a vaccination er a beluulechad. Me se er a de open, oi, mlo er ngii a tekoi el uasei de lmuut el close. Ng di ak kmal di remember a Doctor Bostrom er a ki ngar er a Mayo el dura el douchais el uasei a dousbech er a sel tekoi er a Merikel, a uos a mla tuobed er a gate. A belkul sei a uasei a COVID a ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Le kid a chetid me a lsoad e tia mla tmuu er a chelsel a beluu er a Belau. Omstop er a skoki el mei er a beluu er a Belau, e a COVID a dirk remurt er a chelsel a beluu er a Belau, le ng already ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Me a bai kired el meruul er ngii a sei, mekerang el olemolem a skoki, me le me kar, le me toktang, le ngosukid, e doibekii tia. Me ngak a di mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui el riruul a ngerechelir, mereng a sulir a rechad er a hospital el mle mereng el oureor me a rebulis. Tia el tekoi er a COVID a, it seems like a kmal ngar er a mo el tekoi. Ng di mera el dirk eru el rak er a mla me mong. Ng di kmal me ungil a urerir a rechad er a hospital. Yes, mle ungil a mle contained, yeah. You know, kmal di remember se er a kurael el ngak, of course, obviously, kid er a Meyuns a di ngar er a bebil el hospital. Me se er a lebo el start tia el COVID er a chelsel a beluu er a Belau, sel doaseng community spread. E kede omes er a rechad er a line, ngar er a line to get tested. Ng di, no matter what, kid a mle priority kid a sebechel a klengar er a rechad er a Belau, sebechel a beluu, el make sure e ng sebeched el melemolem el kiei er tia el beluu. E, of course, e kid a bo lak a urered, e kede mo olengerenger. E mla mo sebeched el melalong. We eventually have to move forward. That's the LLF. Sulang. Tia uaseng, mera el turk a rengud er a rechad el di oker tia el PTSD. Dolengit me bo lungil mesaod. Ngar er ngii a call? Oh, hale, de nguu sel call. Alii, caller, ke ngar er a air? Oi. Kom kmal mesaul er a lmuut el techall. A kerik a lmuut el oker a osisiu el ker. Me sei kilo, mo diak tia el ko kilo border a mle continue close, e mo completely diak tia el COVID-19, completely diak, e kede mo smecher a border. Ng ngar er ngii a rechad el mla er a kall, a lechub e te mlo kiei a uchul a kerrekar. Sei kid a kerik me a simple. Okay, okay, me chelecha el sils, e kuchais e caller el uasei a COVID a dirk remurt er a chelsel a beluulechad, e a rechad a dirk mo smecher er a COVID. Me ng, I guess a ker el mo er a caller a uasei, me a bled chelsimer el mei er chelechang e kede mla mo olengerenger e mla mo ikang, a kongei el obengkem el uasei, ng kmal uaisei. Le ng kirel, le kid a ousbech er tia el economy er kid, el omecheluch me a uchul e ng ngar er ngii a udoudir a rechad er a bek el sils el oureor el tomechar a kelir. Me ng temad a rechad, te mo kiei, yes, a kongei el obengkem el uasei, ng kmal uaisei. A bled chelsimer, e kede mla mo, kede mo mesa klou el chelebuul. Le ng mle kired el melemolem, chelsimer el mei er chelechang, le COVID a dirk remurt. Minister Victor, kede di rely er a tela el percent er a keled el import? 20%. Over 80% er a keled a di import er ngii. Yeah, 20% a local. Uaisei. Is there a caller? Me tia el chimo er a ker a se, thank you for taking questions. The question is not mainly about pushing Palauans to open mom and pop stores. The question is about Palau being overtaken by imported Bangladesh to run network of retail stores. Do you see that as a good or bad for Palau? The Bangladesh-run stores buy from Surangel and WCTC, but now they are starting to import directly. Do you believe these are good investments for Palau? A oumera el uase kid a ua ikel kdilu. Aika a siobai er a rechad er a Belau, e ng di a lsekum ng ngar er ngii a illegal el loruul, e ng kired el make sure e ng kede investigate, e oltutakl me ng kmal, kede mera el di ousbech er tia el tekoi el uase Bangladesh, Bangladesh, ng mera el kired el lmuut el smisichii a llach, e help er tirka el investigators el mo meruul a urerir el mo omes. Kede mera el mla mesang, I admit el uase kede mera el mesang er a bebil er a tekoi, that has not been, maybe ng kired el smisichii a focus el omes er ngii el ng concern er a rechad er a beluu. Whether te chad er a sers, so that's why a ministry a mla active el oltaut er sel llach el uase a lsekum a chad a mei e ng kirel ngar er ngii a deposit er ngii, me a lsekum mo problem, te oldurokl el mo er mei. But same should apply el mo er tirka el lousong a lsekum te meruul a illegal. So, a kongei el obengkel a kora el uase, kid a sel first question el kid a asking a se, kede develop er a Belau el kirel a rua tang. E I think a sel lolekoi er ngii a kora el uase, tia kid el di bo el beluulechad a rechad er a Bangladesh me ng mera el, if anything, e ng kirel meskid sel rengud er kid a rechad er a Belau a se, we need to take control. E kired el fight el kirel, me ng kired el mo dmak kid me a government e report. Ng dirrek el kired el mo dmak kid el chad er a Belau el uase lak di mo olterau er tiang claim. Lak lorael e ko chad er a Bangladesh el dase, e me mharang el mo chad er a sers. E kau di mpe er ngii a sesei, e ngii el di olterau a chumo. I mean, a termelel aika el tekoi a kid, di kid el chad er a Belau, di kid el melemall er kid. Me kede mo kaingeseu. Sei a bai. Kale dum sel call. Alii, caller, ngar er a air. Oi, ak lmuut el mo. Tia kid a ker el eko er kau a president. Nice. El a e sel domes, to my opinion. A lsekum ke mla serve a 16 years er a government, e tia el beluu a mla mo dictator, mla mo diak el democratic system. Me a ker el eko er kau tia kid. Tia el teletael er a remurt el mo presidential term a bla bo lolodibek er ngii. Tia el beaod a mla mo er aika el vote house, e te melibek er ngii, e mo er a AG te dibekii, e mo er a election te dibekii, e mo er aika el station me te melibek er ngii a ua Diaz el mo er aika el deruchall. Ng dimlak lomes er tiang. E a elii, e ak ngilai a opinion er a former president Tommy Remengesau. El uasei ng mlo omes a journal, e plus er tirke el framers er a constitution, ngilai a ngii er a chancellor, el kmo ng sebechel. Me chelecha a ker el eko er kau a sei. Ulekum ke mengiil er chelecha el mei el sengkio, e ke melemolem el mo 16 years, or e a bab a lebo e ng mo blauang. Ke mesulang e dermoi. Okay, a kot el rul e mesulang e caller. Sel ngii a mla mo terrekokl er a temel a llach el kora bla el sodii a AG, me a dirrek el, of course, a ikel opinion, dirrek el bo er a court. Di sel ua el blal intent a uase kede mo olengull el eua el rak el lmuut el mong. Ng di sel molekoi er ngii a kot el klou a ultutelel. A lsekum kede ngar er ngii el kuk kmal mo kemanget, e se ng mla mo kora teletelel a dictatorship. Ngak a oumera er a tekoi el uase, kid a mo er a taem, e serve a ikel sebeched el remuul, e kuk mesterir a techall a bebil er a rechad me ng, a kumerang el uase, a 8 years a kmal more than enough el dedak el kudmokl a ikel ked el kudmokl, e a uchul a constitution a milskid a two term. E after se ng uase kuk bo molengull, e besa techellel a ta er a chad el kuk mo kudmokl a ikel ngii a kuk lomes. El kid a kakerous a osenged, e kakerous a domes el uase ng priority er a beluu. Le kede orrenges e mengedecheduch er a rechad er a beluu, osiik e, me ng, a kumerang el uase in any organization. Ak kmal di remember a tekingel a ngka kid el Doctor Golbuu. Ng kora mla er a PICRC, mla er a PICRC, e mo ko, e kmal call er ngii a se, ngera me ke resign, ngera me ke retire. Ng uase, ak mla, a ikel bla kruul over the last 10 years a mla mo enough. It's time for me el kuk pass er ngii el mo er a next. E a kumerang el uase se kid a any successful organization, ousbech er sei kid el turnover me ng. Kede omes a ikel meklou el kombalii er a Merikel, government, that's what they do. So kede bai kired el meruul er ngii, a melisiich, e osiik er a remekekerei el chad el uasei be mo oureor, ng experience er kemiu e de bo lsebechir tir a nguu a batong. Sei a, I think sei a kirel klou a ultutelel a Koler, me ke mesulang er a call, ng di kid a medengei, ultimately, e tia choice er a rechad er a beluu. Me ng kede mereng a sulel a rechad er a beluu er a Belau el meskid a techall el eua el rak, kede olengit er a another 4 years, e sel bo lemerek sei kid, ak kora di blechoel el melekoi er ngii sel kora el uasei, ak kmal di look forward el mo November 5th after sei, Jennifer, mo diak de campaign. Diak de lmuut el campaign. Kede bai di, kede di mo oureor, meringel el kirel a rechad er a Belau. Uaisei. Sulang. Hale di kuk ua ikang. Uasei SWJ, the God you are faithful to will finish the good work he began in you. E tia uasei Jennifer Sugiyama, my short comment, President, I applaud your unwavering strength and dedication to our people. Your forward-thinking policies inspire us to return home and invest in our communities, building businesses that uplift our nation. Minister Victor's hard work reflects your vision, and together you're driving a remarkable progress for Palau. Aika mera el di repeat el question, diak a beches, e tia el chimo a se Jennifer, Mr. President Whipps Jr. and May Stephen Victor. This is a concern that you have direct conflict of interest against George and WCTC. In business, they are your direct competitor. It appears that you are using the government resources and power to defend PGST and your business against the right of other business owners to protest and complain. You have implied negatively against your competitors. As you have stated yourself, there is no perfect tax system. The appearance of the conflict of interest is that you have an advantage over George and West and other businesses because you are using your governmental power to defend your side of PGST. There are complaints against this conflict of interest against your competitors. Can you explain how you can step away from this conflict of interest against your business and competitors? A lsekum soam el answer. Diak, a le ng kired el kmal mo clear, e. Issue, I'm not defending PGST. Ak mesaod er a klemerang. A tekoi el lolekoi er ngii a George, me a tekoi el lolekoi er ngii a President Remengesau a menguid er tia el teletelel a tax. Te uase tia mla mo 10% plus 10% plus 10%. Te mla nguu a omesodel a beches el tax system. Te ousbech er a omesodel a mechut el tax system, mesaod er a beches el tax system. Sei a problem. Me ng ngerecheled el correct a information. It doesn't matter a se ng George and tang, a lsekum a chad a me tuobed er a public, e melekoi a cheleuid, me a lechub e ng tekoi el diak el klemerang, e ng, we have a right el dirrek el uasei, aika kid a fact, bo momes a fact, e lak mo ungil er a rechad er a beluu. Ak oumera el uasei, dirrek el ngerecheled er a politicians to do the right thing. Di kmedengei el uasei, ng politics. Kid a di medengei el uasei, it's political reasons, a uchul e te meruul aika el tekoi. President, if I may ask, chelechang, a kumes er ngii a ng kurrenges er tirka el business owner locally owned e te uasei. El, for instance, a kekerei el construction a losiseb a klalo e te pay er sei kid el 10%, right? E okor e uai, let's say a lekor, te osiseb a, e te pay a 10%, e okor e a lekor a lenguu el mo er a lekor hardware, e ngkang a recover a expense er ngii, plus e ng kirel collect a kuk, me ng add on el mo er a ikel sairio el olterau, e okor e ngii a PGST me ng lmuut el collect a 10% el nguu el er tia el klalo. Ke medengei a kulekoi er ngii. A kumdasu sei kid a kora ua el dum tekoi er a mo omes er ngii el uaisei, le ng ak milengedecheduch er a ta er a kekerei el construction e te kmo uasei, ngak sel kusisebii tia el klalo, a kusisebii e pay a import tax, e okor e se kmek resale er ngii, ak mo pay er sel 10% el bla collect, me a kumdasu e ng sel mo er a, sel omesodel el mo er a businesses, a el uai a kirel kmo er a ikal businesses el uasei. a ngerchelel sel importer business a mle kirel di collect er sel 10% e pay, instead a nguu el ia er a on top of er sel klalo. You get what I'm saying? I think sei a mo confusion. I think, yeah, a rechad a ousbech a kakerous el excuse. Ng di ngak a medengei el uasei, ng diak a chimo el business el mo pay er a extra el tax. Believe me. Le tirka a medengei el uasei how much they're gonna pay. Me even though te kmei el uasei ak ngiluu another 10, me se mlo er a pocket er tir. Le ng diak el kirir el melai er a 10% er tia el klalo. Ng kirir el di melai er a 10% er sel ngiluu el dochelir er tia el klalo. And I think that's where So, ng di, well, once again, tia choice er a okiak. Bo momes el uasei ngera price, that's why ngar er ngii a competition. Kom mes el uasei ngar er ngii a price a ngar er eou, ko osiik er sel ungil el obo er ngii, ungil a quality, ungil a price, and you make a choice. Ng di aika el business a ousbech er sel excuse. Ng di a reality, they never pay more than 10%. The consumer, so on the value that they added. Sel ngiluu el dochelir a klalo, ng diak el pay er a 10, ng diak el pay el chengelakl er a 10% er sei, e merekong. Diak a, el ak mera el ngak a, me ak admit. Ngak a mera el kilengei el uasei ngak a pay a 10, 10, 10, di ngak tia el lorrenges er ngii, tia el 10% el tax, tia kmal di ngerchelek el collect er ngii e nguu el mesa government. Ng di ua GRT. Oi, ng di ng diak el kirek el oba tia el 10% el melecha er ngii er tia el cheral a klalo el mo retail, le ngerchelek a collect er ngii. Me ng diak el kirek el charge er a okiak er sei. Alii, I think that's alii, alii, alii. Yeah. Kede collect er sel 10% er sel mle add er ngii er a value. O, oi. Sel mengiluu el dochelir a cheral tia el klalo. Alii, ng diak mola. So, let's say ko construction. Oi. Uaisei, e le ko order a cement, order a veneer, me a ngar er a, me a hardware. Me tia el bla moruul er ngii a ngar er a mong, e kung a 4% er a cheral aika el rokui el klalo el mengilai el osiseb er tia. Uaisei. E le ng mla mo diak. Mla mo diak. Ng di 10% er sel mengiluu el dochelir a sel uk, dochelir a cheral tia el blai. Aike el materials a aike el mla merek a tax er ngii. Ng diak el sebechem el lmuut el melechel. Diak, ng di kulekoi er ngii e President, so, I think this is where the confusion is, and ngak tia el dengchokl e mla understand. Le ngak a ulemdasu el uasei ngak a pay a 10, 10, 10. Ng di e lak dengchokl e a cheldecheduch, tia el 10% a ngerchelek el collect er ngii le ng tax el mo er a government, tia el import tax. Ng di ua, okay. Oh, no. So something that we need to be clear, eh? A ngar er a mong, e kede pay er a import tax, e pay er a GRT. Uaisei. A GRT a mle ngercheled el collect er ngii, e nguu el mesa government. Uaisei. Same system. The only difference, kede oltobed er ngii er a receipt. Me a ulengel ambassador er a Denmark a kmo uasei, kemiu a kmal soamiu el omes er tia el klalo. Kom mla er a Europe, kmal di ki mo er ngii er a invoice. Aki di medengei el uasei ki harau er ngii el 25 el basent. Ng diak e President, a kulas. Ng di kid a kora mla hybrid. Kede nguu tia el system er a Merikel el sales tax. Uaisei? Yeah. El sel dorael a klalo er a Merikel, e ng $10, e sel oba er a register e te charge er kau $11. No, a kulekoi er ngii e President. So, sei kid a dirrek el ta er a mistake el system. And I think this, and I'm trying to explain, el ak mo mese, ak import er tia el class, e let's say $5. Ak tochelir a, okor e pay a 10% el mo er a tia el import, yes. Me ak collect er ngii e nguu el mesa a tax, uaisei, e? Me ng all along, e ak mla rongestii a rechad el mla import a klalo, a ldu te kmo 10, 10, 10, ak import er tia el $5, ak pay a 10%, me ng 5.50, 50 cents a problem er ngak el importer, a nguu tia el 5.50, e nguu el pass on er ngii when it's not supposed to be like that. Oh, I see. I think that's where te kmo 10, 10, 10, el ak, ngak tia el kmo se ngak a me I for one a renguk ng 10, 10, 10, di el ak de bai a, ak mla mo understand the problem with aika el import, they're carrying the burden of the tax that they're supposed to pay. E turn around, e add er ngii el mo er ngka el lomechar tia el eyeglass, me sel lenguu el 5.50, E te kuk lmuut el 10. A kumdasu sei a concept el misunderstand. Me lak kede menguu tia el mechut el system. Uaisei, e? Uaisei. Kede oba tia el uldasu er tia el mechut el GRT, e me apply el ngii me a PGST. So, sei a first el problem. Ongeru el problem el menguid er a rechad er a beluu, a tia el mesaod er a business profits tax. A PGST me a GRT a osisiu. A business profit tax a beches. Ng di sel difference er a GRT, sel molekoi er ngii. Ng 4 plus 4 plus 4. Ng di a PGST a diak. Ng 10, e di 10 er sel mengilu el dolai er a klalo. Diak el tia el cherrungel. Okay? So, a kmal dirk mesaod er a PGST a renguk, ta el bo er a break. Alii, caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau el eko er kau Minister Steven, me a Daitorio, me a Jennifer. Tutau. Me a le uaisei. Sulang Jen me a lobengkel a Daitorio el mo clarify er ngii. E te dilu el uase, ngar er ngii a omelekoi el uase a president a mlo diak el sodii, a mlo diak el sodii er se er a press conference el mesaod er tia el PGST er a kerir a rechad er a media. Me a di ungil me ng sal kmal mo ungil el meketeklii, me a lebo el bleketakl el mo er a rechad. Tia kid a kot el ker el eko er a Steven el uase ke mluut el mo smaod a ikel osisebellel a udoud me a ikel dimlak el udoud, e tir a di melsaod, e el se er a omngar er a talk show kau me a Jennifer, e ngike el caller el mle kot el call, e melsaod a ikel kuk lulsaod el uase ng cheleuid. Me bo msaod a ikei kid el dilu ng cheleuid el eko er kau, mluut el mo smaod er sel talk show er kau me a Jennifer, 2 days ago. E tia kid a kuk ker el mo er a Daitorio. Ng kmal betok a omesodem er a ngii di el ngerang e diak morrenges a tekoi, e di ngar er a ikel ungil er kau, omoruul a tekoi el diak mlesbadel a rubekul Belau, le ng liluut el obeketakl el mo, ng diak lsbadel a rubekul Belau, e di kau el tang a mesaod aika el tekoi, me ng di mle kau el tang a kmo choi ng diak el make a decision el kirir a rechad er Belau. A dirrek el chimong a uasei, ke meruul aika el ngar er a child subsidy me a 480 le ng sengkio a uchul e ng ke di melai el mo melengit a teo er a uldesuir a rechad el uasei kau a mera el ngii. Le ng klou el tekoi el uasei aikang a kmal peanuts, e aikang a bedetuu er a obis e ng sebeched el lmuut el mei el mo er bab. Aika kmal dirk mekesai. Me ng mo meringel er sel dorrenges el mo, ng mlo er ngii e ng di a lebo er a obis e te lmuut el sebechir el mei el mo er bab. E ngak a kmal mereng a sulem er a ikel bla mruul er aika el merekong el kede mechar a ulebengelel a ongeua er a rak. Me kede lmuut el mo melemolem el a kumerang el uase ka lmuut el mo mengedecheduch el le ng te betok el chad a mla mesa ungil el urered a urerem, e ke kmal mesaul a rokui el tekoi el kirel a Belau me a rechad er a Belau. Me ikang. Sulang e caller, e kid a se er a dekot el mo remurt el mei er chelechang, e sel ngii a kot el soad el meruul er ngii sel dorael el oldingel er a rechad. A mlo start el house to house el obengkel a demak. Of course, el a lir e ng mlo diak a kmal temed el house to house me ng di ngar er ngii a techelled el kuk mo oldingel er a bebil er a rechad. Se kumerang el kot el klou a ultutelel e kede mo medengelii el uasei a rechad te ua ngerang, ua ngerang a delengcheklir, me kede olengeseu er tir. At the same time, e a rechad a diak el sal medengei, ng di ngak a mle 8 years el ngar er a rubekul Belau. From 2000 to 2008 el omtechei er a demak. Me ng, if anything, a ngak a kot el mengull, e kot el oumera el uasei a rubekul Belau a kot el klou a ultutelel part er a kabelment er kid, e tirka a kirir el advice er kid er a teletelel a siukang er a Belau, me a teletelel a klechibelau er kid. But at the same time, tirka a dirrek el advice er kid el omes aika el rokui el Belau, a se aikang a ngera sel loberaod el kired el omes er ngii el kirel a rechad er a beluu. Me ng kede kot el mereng a sulir er se kid el uluul el tir a meruul er ngii. Ng di sel bla bo dodengelii, ak di bleketakl. Ng diak el kired el ousbech er a rubekul Belau el politics. Ak di, tia kid a, you know, ngak a kmal, ak di meskau a example. Ng kot el mo ngar er a rengud sel debo er a State of the Republic Address, el ngar er sel rubekul Belau el rokui. E ak di mo bleketakl. A last el 4 years, ng dirkak a ta el kisa mad er a Ngebuked el ngar er a chimo el State of the Republic Address. To me, a lsekum kede dmak el oureor, e mo er ngii sel omengull, mo er ngii sel kid a dmak e a cheldecheduch. Me kid a mong e oumeeting el obengterir, e smaod a tekoi. Ngak a sel diak kumerang er ngii el tekoi, a sel mle omeruul er a ngar er a mong. Kede nguu a rubekul Belau, me a re governors el mei, e meet er a rechad er a Olbiil, me kede obengterir el odelchakl er a rechad er a Olbiil. Ngak a kmal diak kumerang er tia kid el tekoi. A kumerang el uasei ng kirel merael a ungil cheldecheduch er a delongeled, kede bai oldanges er a rechad, e solve a problems. Sei a kuk teleteled. Ak medengei el uasei kid a soad el mo er a media, obengterir tirka el chad el mo klaibedechakl. No. Ngak a oumerang el uasei, a rechad er a Olbiil a oumerang aika kid el loruul, ng ngar er ngii a uchul. Bo dodengchokl, de try el solve er a problem. E sel debo er a medal a media me de kakoad, e ng mekerang. A rechad er a beluu a mterakl e mo er a rengrir, e diak doumerang er tia kid el tekoi. Bai kid a mesaod a issue, base a fact. Me sel dua se, mla mo diak omengull er tirka el rubekul Belau, kid a bai kot el mengull er a rubekul Belau. A ta er a dirrek el dodengelii a ikel meklou el issue. E a Victor a mo mesaod er ngii. Ua tia el tekoi er a marine sanctuary. A uchelel a ureor el mei er chelechang, me kid a mengedecheduch er tir. E ouchais er tir el uasei ngera kede dmak el meruul, e melai a advice er tir el osiik er sel kot el ungil el kirir a rechad er Belau. Le kid a ngar sel rokui el diak a ngodech el interest er kid. Kede osiik er a ungil el kirir a rechad er Belau, er a diak di leleng, me a klukuk er kid. Ongerung e ng sel el uasei kede kuk di mirruul a tekoi el ng campaign a uchul. Kid a mle medengei er a uchelel el uasei kede mo change er a tax system er kid. E hale kuchais, me de lmuut el mo er a uchelel. Tia el mo reform er a tax system er kid a diak dimlak di luldesuek. A babilngel a President Remengesau er a November er a 2020 a kmal meketeklii el uasei tia kede er a dosaod er ngii e kired el kudmeklii. Ng di tia kid a mle bill er a President Remengesau el ultebedii el mo er a Olbiil. Mle soal a 15% el PGST. E soal sel tax er a siobai a di le 1 el basent. E dimlak a ngeso el oltobed me a lechub el reduce a tax el mo er a rechad er a beluu. Tia kid a duldengelii, kid a chad er a ochur, me kede omechur, me kede omes el uasei tia el 15% a kmal obtingel. E kede omes er ngii el uasei, ng uasei a de nguu el mo 10, e ng ak telkib el mo kmeed er sel ng kid a melai er ngii er chelechang, e a de tingit a mars, e derellii a tax el mo er a siobai el mo klou, el kede ngiluu sel 15 el me 10, e ng ua tax er a siobai el ngar er a 4 el mo 12. E ng mla mo sebeched el mesaod a tax refund, mla mo sebeched el reduce er sel income tax er a rechad, e mesaod a child subsidy, e continue el omes el sel lsekum ng mo betok a me soiseb er a mesang, e kid a melemolem el oltobed a program el help er a rechad er a beluu. Kid a meruul a tekoi el base er a sel mulekoi. Ng kired el omes a me soiseb, e oltobed a term, diak domals er kid, domals er a rengeleked, e te kmal chebuul a rengeleked a lsal mo blals el, ngak a, ng di ua lukel a klengar. Ng soad el make sure tia el lukel a klengar a ungil kirir a rengeleked el merael mei. Me a blals me ng kired el, ng diak domdois el mo er sel mo diak el sebechir el dotekur. Ng kired el rullii me a rengeleked a merael sebechir el kiei er a belurir, kudmokl a ikel ngerechelir, e kiei el ungil a rengrir. Sei a dolasem el meruul er ngii. Sulang. Kmal mesulang el kolel el olengit el uasei bo lsebechek el clarify ikel kdilu el kirel a kuk uasei tia el mlo osmerii a 80% er a beluu er a Belau a uchul e sel ngeso er a Nippon Foundation a mle er a beluu er a Belau. Me ak mo melasem el loliuid er tia el MOU el tekoi er a Ngebard el mo tekoi er a Belau. Me ng bo el bleketakl el mo er a rechad er a lorrenges el uaseng ngera kmal ngar er a chelsel tia el MOU el ngii a MOU er a delongelel a Nippon Foundation me a Sasakawa Peace Foundation, me a beluu er a Belau. A Nippon Foundation sel ngii me a Sasakawa Peace Foundation, sel chelechad er a beluu er a Siabal el oltobed a ikel ngeso el mo meruul er a bilas, oltobed a ikel teblo el bilas, e rullii sel obis er a Marine Law, e harau a ikel chelechang, e ngar er a chelsel tia el MOU. Me ng kmo se mo melisiich er sel kmo se a location er a beluu er a Belau er a chelsel a western part er a North Pacific Ocean a klou a ultutelel el kirel a maritime security, maritime safety, me a marine environment er tia el region el dengar er ngii. E kmo se kede mo melebedebek a ikel cheldecheduch el mla er ngii er sel third meeting of six nations and two non-governmental organization el mo melisiich a tekoi er a maritime surveillance capacity er a chelsel a Micronesia el mla er ngii er a beluu er Oreor er a November 11, 2010. Se er a kngar er a talk show ak dilu el uasei, tia el cheldecheduch el kirel a ikel ngeso a ulemuchel er as early as 2010. Temel a President Toribiong. E kmo se kede mla meet e discuss e review er a progress el dilu el kirel a ikakid el cheldecheduch er se er a February 26, 2016. Me sel Article 1 el kmo se a beluu er a Belau a kongei el mo promote a relevant policies el melisiich er a maritime surveillance el protect the environment as an asset of global significance. A lea PNMS a dimlak bo lak el part er a chichised er a beluu er a Belau er se er a lemechesimel. Se er a lemechesimel e ng dirk part er a chichised er a beluu er a Belau. Me tia el MOU a uchul me te uasei because of PNMS e ng aika el ngeso a mlei, tia el MOU a mesaod er a maritime security er a beluu er a Belau. E kid a medengei el uasei a PNMS a bla de pass er ngii er a 2015. Nothing in this MOU a even mo mention er a PNMS. Me a ldi mesaod er a maritime surveillance me a marine protection environment er a beluu er a Belau. Sel Article 2, kmo se ikel infrastructure el bo el provide a Nippon me a Sasakawa Peace Foundation. Kmo se a Nippon Foundation a kongei el mo provide er a 40 meter long medium size patrol boat and a third small patrol boat and to build a berth and administrative building. Sei kid el olekerodel er a patrol boat, me sel beches el obis er a Marine Law. Sel Article 3, kmo se a Nippon Foundation a kongei el mo oltobed a ngeso el mo cover a cheral a cheluch me a maintenance cost er tia kid el 40 meter long medium size el patrol boat. Lomuchel er a 2016 el mo merek er a 2027. Me a ikel teblo el mekekerei el patrol boat a kuk mo end a ikeikid el ngeso er a fiscal 2026, sel fiscal year er a government er a beluu er a Siabal. Sel Article 4, mesaod er a employment er a crew er a ikel patrol boat me a training. Me ng kmo se a Sasakawa Peace Foundation a kongei el mo provide a financial assistance necessary el mo employ er a rechad el mo operate er se kid el 40 meter long patrol boat el mo merek er a 2027. E sel a ikel kuk mekekerei el patrol boat a mo merek er a 2026. E Article 5, advisor placement. Kmo se a beluu er a Belau a kongei el mo accept er a advisor er a Siabal el mo er a Division of Marine Law Enforcement. Article 6, e kmo se eco-conscious tourism. A beluu er a Belau a kongei el mo promote a eco-conscious tourism in order to reduce negative impacts of tourism and protect Palau's marine environment. Aika kid a ikal kekeder er a beluu er a Belau el longetmokl. Ng diak el sal kmo se because ng PNMS, e aika el ngeso a mlei. Ng soad el mo mekoteklii sei kid el ng, e tia bla el sign er ngii a former President Remengesau er se er a February 26 er a 2016, Me ngike el Yohei Sasakawa el ngii a chairman er a Nippon Foundation er a osisiu el sils, me ngike el Jiro Hanyu el chairman er a, kuk mle chairman er a Sasakawa Peace Foundation. Ng soad a bo el bleketakl er sei kid el ng a Kolal a mle call el mei el kmo uasei a ngar er ngii a email communication. Ng di MOU sei a official document er a government el medechel. El kmal meketeklii el kmo uasei ng ulemuchel a cheldecheduch as early as 2010, el kmo uasei a sel important er a debel a beluu er a Belau el kirel a maritime security me a environment, me aika a bo loltobed el me olengeseu er a beluu er a Belau. E dirrek el diak di el beluu er a Belau me a ngeso, beluu er a FSM me a beluu er a Marshall Islands. Me ng hopefully sei a mo bleketakl el mo er a rechad me ng diak el bo lerau a rengrir. Ng ngar er ngii sel omengemiid el uaseng because of PNMS. PNMS, yes, ng part er a ised a beluu er a Belau me a maritime security a mengkar er tia el ised er a beluu er a Belau, including er sel 20% el domestic fishing zone me a 80% el PNMS. Me ng ngar er ngii a, ka di beketeklii el se er a bo lemerek a talk show er kid e ng ngar er ngii a ta er a kmal call el rubak el mle text el mei el uase, ka mkerir a minister el uase tia el marine sanctuary ng mesuk a 8 million el annually. Me ng sebechem el kora di smodii sei. Clear up a kora rrau er ngii. A mei er a government er a Belau a bai mla lose a 2.6 million. Me a lsekum ng ngar er ngii a 8 million el olsiseb a PNMS, e ng diak el bo er a government. A di dodengelii a kmo uase a 2.6 million a bla de lose er ngii er a ikel long line. A blo krengesil el olsaod er ngii a kmo uase because e ng kede mla of PNMS, e kede melai a 8 million er a PNA. Sel dosa Parties to the Nauru Agreement. Ng cheleuid el tekoi. Le ng diak a udoud el PNA a otobedii el mei er a beluu er a Belau because of PNMS. Se er a lekot el mlo mesaod er a mo osmerii a debel a beluu er a Belau, e ng bai mlo klou a uldasu el uase a beluu er a Belau a mo lose a ngeso. Ng di because a kuk PNA a mla change er a the way they calculate er a ikel teletelel a Parties allocation, el ousbech er a klungel EEZ, el ousbech er a klungel omenged, e ng sebeched el choose el kmo ngera er ngii a Belau a kmo uase kede ousbech er a sel kekerei el omenged el ngar er ngii, plus er a klungel a EEZ, me ng ngar er a 798 days a dengai. Aike sebechel el mo worth er a 8 million, a lsekum kede oterau el rokui. Ak tilii er a last el talk show el kmo uasei, up to now, e mla mo sebeched el di oterau a ngar er a worth er a close to 5 million. E ngii a medechel el 2 el buil er a chelecha el rak el sebechir el ngar er a omenged. Me aki meringel el oureor el osiik el kmo uaseng ngera er aika el beluu er a PNA a sebechel el mechar a ikel remaining days. Last year, e mlo diak el sebeched el oterau 200 days. Me ng diak el dua se ng udoud el dengai. Ng ua lebeskid a makit er kid e ngerecheled el olterau aika el maketenged, e a lak a omechar a maketenged, e ng ke lmuut el mo me aike el maketengem er a sel makit el mengilai el mo er ngii, me ng cheleuid el tekoi el kmo uaseng PNMS a uchul e ng ngar er ngii a udoud el dengai. Ng bai PNMS e kede mla lose a 2.6 million er a bek el rak. E melemolem el lose a lak el sebeched el lmuut el melisiich er a tekoi er a omenged. President, tia uase supposedly there are many deported Palauans from mainland USA, supposedly for crimes, rape, murder, child abuse, but they are not reported to the Palau public, so we may have criminals walking and interacting with children. May the 1,000 plus Bangladesh who are not thoroughly checked for mental or criminal backgrounds. Can the president create the blacklist of deported criminal Palauans? A kumerang el uase ikel list a mei er a obis er a AG, me ng ngar er ngii sel maintain er ngii el information el kirel bai tirke kid el melemall er a rengalek me a ngerang. But kuk diak el ngar tia AG me ng diak el sebechek el mesaod a urerel, but that's something that's been ongoing and they keep it up to date. Me ng di ng uaisei. AG a olab a information. E kede mo ta kim invite. Invite er ngii el mei el sodim. E tia uase ungil tutau, ak di mereng a sulel a President Whipps Junior el kongei el mo meringel el oureor el soal a bo lungil a klengar er kid, okmong mlo ngak Ak bai merael el mo er mei e di milil e mesuk a udoud. Mera el chedal a Dios le ng omdasu el uasei ngerchelel el olengeseu er a rechad, kede mera el mesaul, ko mera el mesaul tedei. President, ak mera el chemat er kau, te mera el betok a rechad el ngar er a beluu el mera el mechebuul, le ng diak el sebechir el oureor, te smecher e diak a dengki me a ralm er tir el diak a kelir. Ak oureng el uasei ulekum se er a om house to house e ke milsterir me ak ngosuterir. Mesulang. So, tia a kmal ungil el point er a caller, e uchul e ng ngar er ngii a kid el program el bla debuchel. For example, sel 480. Se olengeseu er tirke kid el aki mla mo metik el uasei ng ngar er ngii a rechad el mla mo mechuodel el di melai er tia el 480, ng di tirka diak a SS er tir, diak a pension er tir. So, e ng kired el meruul a program el uasei mekerang e help er tirke. Ke dirrek el medengei el uasei, sel mle 100 dollar, me sel mle 75 dollar before el mo er a tirke el tokubets el nged, me dirrek el olengosongos. Ke dirrek el medengei el uasei, a udoud el osuk a rechad el oureor a kmal ngar er eou. Me a uchul e kede mle meringel el fight el olengasech a ududir a rechad. Me ng a kumerang el uasei, ikel bla dedak el kudmokl er a ikal mla merek el 4 years, a dimlak el di el kid a sebeched el remuul. We did it together. Me chelecha el dolengit er a lmuut el eua el rak, e kede olengit el uasei, we need people el sebeched el dmak el oureor el kudmokl a ikakid el oberaod el ousbech a rechad er a beluu. Me ng mereng a sulel a caller el identify, e tilechii a doruul er ngii. Kede omes a ikel ngelsongos. Ng di dirrek el kired el mo medengei el uasei, a chad a dirrek el kired el ngar er ngii a ngerchelel. A lsekum ng sebechem el oureor, tobed el mo osiik a ureor. A ureor er chelecha el taem a, ng di government e ng ngosongos a rechad el oureor er a 100 me a derengel. E a bo er a private sector announcement a diak el ua di sel, 6,600 er a rechad er a ngodech el beluu. A ministry er kid er a labor, sei a urerel. Ng mla mo diak el ministry er a human resource el osiik a techellel a rengalek er a Belau el oureor. Me a lsekum ke ousbech a ureor, bo er sei me ask er tir el ngosukau el siik a urerem. Ng di, ng sebeched el siik a urerel a chad, ng di lsekum ke di mo choitii e sei diak el sebeched el mekerang er ngii. Kede kaingeseu. Ng dirrek el ngar er ngii a responsibility er kid me ng sel kot el klou a ultutelel, create a techall, ngoititerir a rechad el mo, and then it's up to them. Ngar er ngii a sel kirel a rechad er a Singapore el uasei, a uchul a Singapore a kot el successful beluu, a government a make sure e ng remuul a ikel techall el mo er tir, e tir a, they have the opportunity to do all they can do to succeed. So, a ta er a kired el mo meruul er ngii. Kede mesaod er tia el tekoi er a rechad er a Bangladesh, mesaod er a rechad er a ngodech el beluu. Ngak a oumera el uasei a ta er a kired el meruul er ngii in the next 4 years, a omes er tia el policy er kid er a rechad er a ikrel Belau el me soiseb er a beluu er a Belau. Ak di meskau a one example. A Dubai a rullii el uasei a lsekum a chad er a ngodech el beluu a mo ousbech er ngii el kombalii, e ke harau er a government er tir a 5,000 for 2 years permit. 5,000, ke di pay, that's what you have to pay. Ng ngar er ngii a problem er a rechad er a ngodech el beluu, mo sebechir. E merekong e eliminate a tax er a rechad er a beluu er tir, le sei a tax el collect er ngii. Le kid a di medengei se tirka di ousers e meruul a ngar er a illegal, bai di mla mo nguu tia el udoud. You know, so we have to be creative in the way we do things. Mla er ngii a, se er a ngar er a Olbiil a bebil er a taem ak mo propose a ikel uldasu. A mle tekingir a rechad er a Olbiil er sel taem el uasei, kid a diak dua Singapore, diak dua Dubai. Well, a kumdasu e ng diak el kired el uaisei uldesued. Ng kid a kired el melasem el mo ua tir. Kede mei ikel ungil uldasu el loruul, e me apply el mo er kid e melasem el uasei, me aika mekerang e dongituk el mo help er a rechad er a Belau. Cayman Island a kmal kekerei el beluu el ngar er a Caribbean el ua klungel Belau. Ta er a kot el klou el source, ng di ikel fees er a banking, e a number two a foreign labor fees. Te collect er a klou el udoud er tirke el executives me a lsekum ke manager er a bank e 50,000 a year. A lsekum ke, aika se er a mo uasei ng ua el help er sel beluu el uasei, bai bo mhire a rechad er a belumam. E sel udoud a lenguu e me oltobed a scholarship, e help er tir me a urerir. So, We have to come up with different ways of attacking this problem. You know, ak appreciate er sel uldesuel a caller. A lsekum kede uasei ng mla mo betok a tirka el oustoang, e de raise er sel requirement el uasei, a lsekum te me oureor er sel stoang e a chad er a ngodech el beluu, make the tax higher. Change their behavior. Me ng di ngar er ngii a dongu, ng di ng kired el mo dmak, e ng kmal oumera el uasei, we need er a rechad el dak el oureor er a Olbiil er a Kelulau el dirrek el mera el omes er a bedul uchei. Ak mera er a chelsel a beluu er a Oreor el olab a sign campaign. Me ak uasei, a uriul e ng diak dechor er a bkul a rael, ng diak el sebeched el di stop. We have to continue moving forward. A progress a diak di lechellakl. Forward. Okay? El di kiuid tiang e okor e de wrap up. Tia uasei tia el tekoi er a front el kmal diak el sebeched el mekerang er ngii, kmal klou a ultutelechakl er a omercherel a sers me a buch, change a price a stoang er tir after midnight, me a ralm el 80 cents e mo $2, for example. Klou a tekoi el kmo te mo take over a construction, e te dirrek el mla mo oututakl er a mekngit el kar, me a tekoi er a U-Drive me te mla mo er ngii. President, diak merekong close er a Bangladesh el telkib. No. Well, me a ungil el point. Tirka el Bangladesh a mle close. A uriul e ng mle open, e ng mle klou el ongit, e Minister Victor el uasei, ng kirel open e kede ousbech er tir el meruul a sers. Me ng kid a kmal di orrenges er a rechad er a beluu. Me ng a lsekum sei a uldesuel a rechad er a beluu, e ng mla mo kired el kuk osmerii el uasei kede kuk debo er a moratorium e domes er ngii. Locha mera el kired el close el telkib e merekong e lak de lmuut el open me a remechas er a sers el lak lmuut el mei el dul uasei. Kemam el chad er a sers e diak kim dul uasei kim lmuut el open. Uaisei. E a kumerang el uasei tirke el ngar er a construction a locha diak el problem. Te di tirka el merael. Locha chad er a sers. Le ng diak, kede di oltelechakl er a Bangladesh e tirka kid el U-Drive. Bai lak el kiram el melai er tir el mo er a sersam, e te merael e kuk sel dorael e te mei me te melanges a buch e mei me te kuk merechorech. E dirrek el ngar er ngii a rechad er Belau el oltak er tir el merechorech a sersir me a meklir a rechad me ng mera el di mo er a rechad el recruit er tirka kid el. Te chad er a Bangladesh a problem, ng di kid. Ng di kid el kid a melai er tir me tirka, me ng kired el bai. Kede bai olengit a se bo dekaingeseu. Aisei. E kid a klekerengel, me a sebeklel, me a te chad er Belau, kid el rokui a kired el dmak el mengetmokl er ngii. Me ak mereng a sulel a rubekul Oreor el mla rullii a bul. You know, for a long time, e kede uase, ng ungil el close aika el bar er a midnight. Ungil de tibel mengelakl. Di, you know, meringel er a Olbiil a pass aikang. Me ng ungil a kuk el rubekul Oreor el kuk el uase, aika kid a kired el dmak el mengetmokl el kirel a sebeklel a beluu me ng. Kemiu di kid el mo er sel tekoi er a Bangladesh er a sers, kid a kmal recognize el uase kid a mekesai el chad. Betok el chad er a sers er kid er chelechang a meklou el chad. Me kede mera el ousbech a ngeso er a rechad er a ngodech el beluu el olengeseu er kid el omengerokl er a tekoi er a sers. Me ng sei a osenged el uaseng diak el sebechel di kid er chelecha el taem. Ng kired el ousbech er tir el ua le kede omekeroul er a rengeleked el mo sebeched el chad er a sers. Me ng mla mo, unfortunately, ng tekoi er a llach me a process e ngak me a Minister Tmetuchl a mla mo tela el kim kora omdasu el uase mekerang a address er tia el issue. Le sei kid el uase tirka el ngititerir a rechad er Belau el mei e mo diak a sebechir el harau er tir, me te mo allow er tir el kmo uase di leka losiik er a uchul a kerrekerengem. E sei kid el bo lorael a delongelel a Olbiil me a sers. E kid a omdasu el uase ngkang a ngelekel ngike el chad me ng diak de mla a lebo lolai a delemelel a chad, e kede omdasu el uase ngkang a loldurech er ngii a chad er tia el blai el melai a dellomel. Me a uchul me ng diak el blechoel report. Se er a June e kede ulureor el obengkel a Minister er a Ministry of Justice. E kuk kora milechelii a omengkar er a mle Ngeremlengui me a Ngardmau. State er a Ngeremlengui me a Ngardmau a kora kilengei el mo, since then, ng kora mla mo diak derrenges a betok el omerechorech. Ng locha dirk ngar er ngii, ng di locha diak a report. Ng di sel ta er a uldasu el uase ng sebeched el require a omerellel a regulation me a llach me a regulation, a uasei. Aika el state government a locha sebeched el oureor el obengterir, e tir a mo employ er tirka el Bangladesh. E a mechas a lechub e ng chad er a sers el ousbech er ngii a mo er a state e nguu. Me ng kede make sure el kmo se ng klebechel a teletelel ngka el chad, e sebeched el nguu sel tax el ngii a melai er ngii, e klebechel a cheral. Me ng diak di lorael el mo er a ta er a mechas el dua se ng $35, kuk lebo er a ta er a mechas el dung telang. Mo ngar er ngii a klebechel el, me ng mla mo eru el rak el kim kora osiik er a rolel e meruul er ngii kora di mo diak el sebechel el because e ng llach. Me ng diak de stop el omdasu er ngii, e osiik a rolel e mengedmokl er ngii. Ng diak, ak bai olengit e minister me a president sils e ngar tiang. Ng diak de kuk smiik a rolel e a rechad er a Vietnam a kot el meduch el chad er a sers e dirrek el affordable. Me ng a lsebeched e kuk di omes el bedul sel dirrek e tirke me dirrek a kmal chad er a ureor e meduch el chad er a sers, me ng diak lokol alta temei, ng kuk beches el breed el diak di dollar er a Bangladesh. I mean, it's a thought. Ng uaisei, kede mla explore Vietnam, Sri Lanka, Nepal. Me a dirkak bo ngodech er a Nepal, me a Indonesia. A di bo deturk er ngii a kmo se ng kirel ngar er ngii a agency er sel private organization a oureor el obengkel el recruit. Aike el sebeched el kudmokl a dodai se ng government to government recruitment. Ng di le me te di mo oureor er a chelsel a government. Me kede explore aike kid el olengit er a klou el rechad er a beluu el kmo se aika diak a ua domechar a klalo er a tunnel, di desebek el mo er a Vietnam e dua se a le kbechar a klalo e ng kmal mei er a Belau, le ng ngar er ngii sel dua se ng human right trafficking el kired el dirrek el conscious er ngii. Me a rights er a rechad el oureor. Me aki dirrek el mla mengedecheduch er tia el International Organization for Migration. Kmo se kede mekerang, dmak el oureor el kudmokl aike kid el teletelel a llechul a ureor. Me a de recruit er aike el beluu. E ng diak di lomekngerachel er a beluu er a Belau er a rights er a rechederir. Ngike el beluu el kid a melai er a rechederir el mei a dirrek el mo ngerechelir el ouchais er a rechederir el kmo se aika kid a llemeltiu a obo er aika el beluu, aika kid a diak el kirir el meruul. Me ng mo er ngii a isei kid el ungil awareness me a rechad el bo loureor, e te medengei el kmo se ng ngera sebechemam me a ngera diak. Me ng dolengit a klou el reng er a rechad er a sers me a rechad er a omenged me a rechad er a beluu le ng diak el kora di beot el di sebeched el mong e ng ua chad el mei le ng, me kede melemolem el oureor el kirel. Kom sulang. Ia, di kora di mo smodii tiang, me bo dodengelii. A ta er a kot el chebuul beluu er a chelsel a beluulechad er a chelsel a Bangladesh. Me sei a uchul e te willing el me oureor er a beluu er a Belau. Ng kired el mo understand er sei. A ta er a kot el mesisiich a economy er ngii el beluu er a chelsel a beluulechad er a chelsel a Vietnam. Me ng sei a dengar tia se ng ungil a Vietnam, me ng di, will they really come? Not for the money we're paying in Palau. Ng kired el mo medengelii sei kid e mo. A uchul e ikel bebil er a beluu kede sebeched el ngar tia mesaod, di tirke el mla mo meklou a ududir. A rechad er a Sina me a uchul e ng diak el bo er tia el bo loureor el kmal betok el uaisei er a ngerang, e te betok el chad, dirrek el mla mesa a ududir. Me ng diak el dum ak melekoi, President, ng ngar er ngii a chad er a Vietnam, e te mle ask a 850. E a delak a willing le ngka a mera el chad er a sers. Sei kid a pay more. Pay more. El $850, me ng mesaod er a $5 a hour. Ng di kid a soad el dirk omdasu el uasei, kede me pay er a 150 er a month e ng oureor, e uasei ngka a kedung. No, ngka tia 150 er a mla diak el udoud me a uchul e ng mo end up el meruul a diak el kirel el meruul. Ng di delak a mera el mla mo okedei me a derengel rak el mera el dedicated el chad er a sers. Ng ngeleng pay er ngii el ungil. Mla, ng di sers sel mla mechar a teblo el bla er a Guam. So, investment. Me ng a kum. Ng diak, diak, diak. Ng di ko el kora ngii a save after over 30 years, e ng, you know, kmal di sers e sebeched el save a udoud, e mengereomel a udoud. Sei kid a bai ungil example, kid el help er a rechad el mo understand el uasei. Pay er a chad a at least ng enough el udoud el mechell el motivated e se mera el oureor. Ng ia maybe mo diak el bo ruul a ikakid el bebil er a tekoi. A ulekadi te mesaod a buch e mekerang kid el diak debsterir a enough. Aika di. Ia, last el kerik e President, kede omes er sel bank er a FSM el mla mo FDIC insured. Of course, a NDBP a diak kudengei se ng mla mo sebechel el melai a deposits a lechub e ng payment. Ng ngar er ngii a kora osengel a government el in the future el sebeched el remuul aika el local bank el FDIC insured, me ng diak el bo el through er a clearing house er a Bank of Guam me a Bank of Hawaii. Ak kora milsa article er a ikel FSM Bank, me ak kora miltecherakl er a bdeluk me ak. Bank of FSM me a FDIC insured. That's really up to us el uasei. Ng ngar er ngii a, under a compact e ng ngar er ngii a techellel. Di that means a ikel bank a kirel meet a ikel requirement er a Merikel. Sometimes a ikel requirement er a Merikel a kuk mo diak el allow er tir el mla deposit er a bebil er a rechad. Aikid a, so those are things that we have to decide. Once NDBP gets started el mo sebechel el mla deposits, hopefully a FIC er kid a mle er a approve. Then ng kired el mo evaluate el uasei ng ungil bo de part er a FDIC requirement. E a lsekum kede mo through sel system er a FDIC, ng ngar er ngii a ikel klungiolel me a kngtil el mer kid. Will it limit us er a ikel kuk sebeched el meruul? Me ng is a MCC FIC er kid, is that good enough? Aikid a challenges that we have to look at. Ia, ulebongel a kora di soak el oker el uasei, me ngera future plans er kemiu, mo ngeltengat el lmuut el mengilt, e kora mechas sengkio, me mdu klemechem kau me a minister, e dongesii me rekung. Kora di ouchais a rechad er a beluu er a moktek, e di mo mechesang el mesaod a PGST me. Tia el mo 2 hours el answer. Me ng diak sal mo er a komakai. Di ke tebel. Kumerang el uasei, kid a milechell a urered el kede mle uasei ng mle, kede mle chelsimer a COVID, e tutau a economy er kid. Me ng kired el lmuut el melisiich, el lmuut el diversify er a economy er kid, el omuchel a beches el teletael er a ureor. Example, kede mla mechellii a digital residency. Kede uasei ng kirel mo er ngii a aircraft registry. Kede mle pass er a corporate registry me a arbitration. Aikang mekerang e domekerokl el mo sebechel el create er a financial center er a beluu er a Belau. Me a uchul kede mesaod er a Palau Stablecoin, kede mesaod er a Palau Savings Bond, and many other programs. But that's the next phase. Dirrek el oumera el uasei, we talked about a lot of issues today. Improvements er a tia el tekoi er a human resource. Mekerang e dolemolem el smisichii a techellir a rechad er a Belau el oureor. Mekerang e dosiik a udoud el help er tir el lmuut el smisichii a urerir. Kid a oumera el uasei kede mla lay er a mesisiich el foundation. We have a good tax system. Kede mla set up er a recovery er a tourism er kid. Kede mla mo dmu er a rechad er a Merikel me te send a diall el mle visit er kid quite often, me a improvement er a port will hopefully facilitate er sei el lmuut el bai a cruise ship el mei er a beluu er a Belau. We know el uasei we have to continue to diversify. Kede mla muchel a skoki, kede mla mesang er a sengkio me ng diak el sebeched el rullii, me ng mo merek a sengkio, we're trying to go to Qatar el mo sign er sel air services agreement, el kuk te osiik el uasei mekerang Qatar e suebek el mei er a Belau. So, expanding our economy, I think ng klou a ultutelel el mo er a rebek el chad el kid a medengei a rengeleked a tuobed el mei er a ikrel a beluu er a Belau, le te osiik a techall er a ureor, ng di diak di el ureor. Ungil a kerreker, ungil el ureor. So that's why ng kired el continue el expand, e kired el diversify a economy er kid. Dirrek el medengei el uasei, kede mla muchel a reforms er a education. A kumerang el uasei kede mla start el omes a results. We need to continue el expand, upgrade er a sensei er kid, give them more educational training opportunities, improve er a infrastructure, me kede mla mesaod er a beches el skuul. Ng diak di el skuul er a Babeldaob, me dirrek el mesaod er a skuul, a beches el skuul er a Irrai. E ngar er a rehab er aika el rokui el skuul me a beluu er a Ngeaur a kmo se el announce er a obengterir a se ng ngar er ngii a 500,000 through the grassroots el mo ambassador a uluuchais a se ng mla approved el mo repair e upgrade er a skuul er a Ngeaur. You know, so those are ongoing. Kede mesa hospital, a existing el hospital, we need to continue upgrade. Ng di ng kired el plan el kirel a beches el hospital. Me ng mla muchel sel feasibility study, kede mo partners er kid el make sure el uasei mo tekoi. Sei el uldasu a Compact Plus, ng outside er a Compact, ng di kede oureor el obengkel a beluu er a Merikel. But at the same time, kede omdasu el uasei ng ngar er ngii a ikel reforms er a chelsel hospital. Kede mla mechelii sel hospital authority. Sel hospital authority a se mo derellii tia el operation hospital more privatized, me sel more effective el mereched a response el beot er tir a omechar a kar or whatever they need, el a lsekum they need to pay doctors more, pay them more, el kede fix er a chelsel tia el civil service system, a procurement system er a national government. Aike kid a kumerang el uasei ng help er a tekoi er a education, e help er a tekoi er a ukeruul. Ke dirrek el kmal oumerang el uasei a tekoi er a a food security a klou a ultutelel. So sel whole marine spatial plan el bla derellii me tia el uldasu er a open up er a 50% el mo er a omenged, a kmal di melisiich er a tekoi er a food security, e dirrek el melisiich er a tekoi er a lukel a klengar el kede mla ngoititerir a scientist el mei me te subii, subedid el uasei, o di mnguu a 50 miles e mle er a beluu er a Belau el rokir el osmerii, e mngar er a ikel tuna er a ikrel sei, diak a problem. Bai kmal ungil. E sel 50 mile a di 30%. Ng di kede me mengedecheduch er a rubekul Belau, e uasei, berkid di nguu el mo, kede nguu el mo 50, e tir a kmal kilengei. Including er a mad er a buk er sel ikasei, kmal ungil a rengud er a remenges, e ng di 50%. Me ng ak di soak el share a ikel, e bebil er a taem e ng ngar er ngii a ngodech el chais el tuobed, me ng di aikei kid a mle conversation er kid. Me kid a kmal mengedecheduch er a rubekul Belau, kede mengedecheduch er a rebek el chad, kede orrenges. E me aika el rokui el tekoi el me odak, e osiik er sel kot el ungil el kirel a rechad er a beluu. Kmal di ua tekoi er a COVID. Kede ulurrenges er a scientist, ulurrenges er a rechad er a beluu. Ng di ultimately we have to make a decision. Sel de make a decision doesn't please everybody. Yeah. But it's the best decision based on science, based on experts, based er a rengrir a rechad er a beluu, kede make er a best decision el kirel a rechad er a beluu. E diak a perfect decision. Me kede melemolem el adjust er ngii. PGST, marine sanctuary, aika ultimately sel dolasem el meruul er ngii a se, mekerang e dolemolem el melisiich, e meruul el mo ungil. So that's, ng kid a mera se, ng kired el mo ungil er a ungil. Me ng kom mera el mesulang e Jen er tia el techall el bilskid me kede mer tiang, me kede mengedecheduch kid me a rechad er a Belau. E mereng a sulir a klaumerang er tir el bla lebeskid, e dirrek el kmal olengit. Kmal di medechel el kuk eua el klebesei el kirel a sengkio. Ak medengei el uasei kede kmal mo passionate. Sel passionate, sel kede kmal mo semeriar e kmal mo soad er a oldubech er a kohosia er kid, me a lebebil e kede mo olengelakl. E me doba omengull, me a den medem el reng. Ngak a kmal oumera er tia kid el tekoi. Aika el number, aika, se er a bo deruul, tia kid a number 2 el mei er chelechang. Kede ngar er a Senate, e kede number 2, e 2016 me a number er kid a mle number 2, a bo el 2020 me a number er kid a number 2, me chelechang ng number 2. Tia kot el number, tia kmal di olengit a budech. Uaisei? E a kuk a ta e uaisei, me sel mo aika el chimo el uaisei, aika tia dirrek el two, ng di tia love. Me kede kmal di olengit er a budech, me a bltikerreng el mo er a rechad er a Belau el rokui, me tia el merael mei el sengkio el sils, e bo dochelellakl, e kid a mo sengkio, le ng kede ngeltengat el beluu, le ng ngar er ngii a llemelted el sengkio. Ng kot el klou a ultutelel a sengkio er a ta me a ta el chad. E National Democracy Day. E okedeldaol el tekoi, me kede mo sengkio, el kmal di mo oba nglunguuch, e olengit a klengeltengat. E most important, e olengit er sel oluches. Le lak mlechesii sel mo oumera er ngii, e ng diak a belkul. Me ng kid a olengit er a techall el uasei, beskid a techall, me dolemolem el kudmokl a ikel bla doruul el ureor, e de lmuut el melisiich. Me ng mesulang. Mesulang e, ke mla mengedecheduch e President, di a le kuk mesa Minister Victor el longesimel el kuk el ouchais el uasei ngera uchul me ng kede melemolem el oldubech er kau, since tia kora campaign talk show er kau, e longesimel el kuk kora ochetii a support el eko er kau, e kungesimel a dang. Ng kora mla mongesimel er a President Chen, me a di ungil el President. Ng kung, e di a President a mla smodii a tekoi er a omenged. Tia el sel dodu a se keled a ngerecheled, ng diak di el tekoi er tia el di mekerul a kall el merekong. Se kmal moktek er ngii a uchul me aki miktebechii. Sel melisiich er a chad er a Belau. Sei a basic concept er tia el keled a ngerecheled. Le ng diak el sebechem el mo uker er a ngerachel a lak mesisiich er a rengum me a uldesuem me a bedengem. E omuchel er a blai, e omuchel er a ngalek er a skuul. Kede medengei el uaseng sei a uchetemel a doumera er ngii el tekoi. E sei a kumerang el kmo sei a uchul a ki mlo rullii sei kid, sei a kmal loumera er ngii a president a uchul me a ngeso el losaod me tia el kot a rechad er a Belau. A kmo sei ng kired el smisichii a chad er a Belau me mo sebechel ngii a kiei er a belual el mesisiich e kiei el melemolem el ngar er a deurreng, e omekeroul er a klengalek er, a telungalek er ngii. Kede medengei el kmo uasei a klengar a diak el beot. Te ng sebeched el otekur a bo lemeduch a rengud, a bo leblak a rengud, a lebo er ngii a ikel resources el kid a ousbech el oltekau er a klengar er kid. E kid a oumera el uasei a klengar er a klukuk a mo meringel er a klengar er chelechang. Ng di ng sebechel el mo ungil. E sei a doumera er ngii el ngak a mesang er a ikel kuk policy el president a meruul. A uchul me a dmeu a renguk e blak a renguk, e mesisiich el oumera el kmo uasei a ikel sebechek el remuul el make sure el kmo uasei ng a rechad er a beluu er a Belau a mo oumera er sei kid, me a bo lolilt e te ngiltii ngikei kid el chad el mo dengchokl er tia el kingall el ngii a melemolem el sebechel ngar er ngii, a ngoikid el mo er sei. Me ng diak el kired el mo kora kmo uasei a chad er a Belau a chebuul. Me ak oumera el kmo uasei a uchul me a betok er kid el rokui el chad er a Belau a ngar er a dengar er ngii, sel ducherreng el mla er ngii er kid el me lmuut er chelechang. Me sel di dosaod er a kmo chad er a Belau a chebuul, e te er sei kid el ducherreng. E ngak a kmal oumera er sei kid el uasei ng kired el mo melemolem el melisiich er ngii. A uchul me tia el kmo uasei keled a ngerecheled a melisiich er sel reng er kid a rechad er a Belau. Reng er a ngerachel, reng er a beluu er a Belau, reng er a telungalek er kid a rechad er a Belau. Le de lmuut el smisiich aikei kid, e kid a sebeched el diak di domakes, kede mo melechesokl el bedul uchei. E lak de dirk omakes. E a de sisichii e ng sebeched el melechesokl. Me ngak a oumera er sei kid me a uchul me ak uasei a keled a ngerecheled a melemolem el ngii a omekrael er tia el kuk ministry er kid er a Agriculture, Fisheries and Environment. Le kede mo melisiich er a kombalii er a BOFI. Melisiich er a kombalii er a Palau Commercial Fishing Company. Kede melisiich er a rechad er a sers el kmo uasei, kede oumera el kmo uasei ng a rechad er a sers er a beluu er a Belau a sebechir el mo ua di turong el klengar er ngii e ng chad er a sers. Ng di sel momes er ngii e ng diak modengei el kmo ke chad er a sers. Sei a soad el nguu el mo er a tang me a tang el chad er a sers er a beluu er a Belau. A uchul me aike el bla domuchel el tekoi er a sers el uasei a kede mo meruul er a commercial farm er a Nekkeng el okiu a public private partnership. Kede medengei el kmo uasei a rechad er a Belau a dirk melai ngesonges a duch er tir er a tekoi er a commercial farming, a resources. Me ng kirel a government el me soiseb el tekiuii ngike kid el chad er a sers el kuk mo sebechel ngar sei kid el teletael er a sers. E ng ngar er ngii a kuk bebil er a rechad er a sers el kuk diak el sei a sorir. Kuk sorir a ngodech el teletael er a sers. Me kid a melemolem el olengeseu. El chelecha el tutau e a ambassador er kid er a UN a mle message el ouchais el uasei ng mla er ngii a ongtid el mo er a Italy, over $1 million, el mo promote er a tekoi er a dodasei ng integrated household gardening. Kede medengei el kmo uasei meringel a cheral a cheluch, meringel a cheral a dengki, meringel a cheral a koias, mla mo meringel a cheral a rokui el klekedall er a sers. Me sel project a mo kmo uasei kede mo introduce a biogas system, a solar energy el mo er a rechad er a sers er a blai. Kede medengei el uasei ng mekekerei mekeskesel a betok el obliil er chelecha el taem. Ng di ngar er ngii a beches el teletael er a doruul a sers el ngar er a raised gardening. A ousbech a greenhouse. Le kede mla mo omekeroul er a ngike el dodasei ng iasai el require er a klou el care. Di ua domekeroul er a ngeleked a domekeroul a iasai. E medengei el kmo uasei a tekoi er a climate change e ng mera el mo klou a chull, e mera el mo mekeald a di chelecha el sils. Me a di dolalem er ngka el iasai er a ikrr e ng diak el sebechel el klou a production er ngii. Me kede mo mekeroul er ngii er a greenhouse. E a moktek er sei a kmo uasei ng diak di lolengeseu er a delengchokl, ng olengeseu el omekeroul er ngike el ngalek. Le uchul me kede focus er a blai, kmo uasei me ngka el parent, ngii me ngka el ngalek a lomekeroul er ngka el iasai. E kede oba el mo er a Ngiwal, Melekeok, me a Ngchesar. Le mla er ngii sel desbedall co-op el mla er ngii er a Ngaramong. Me ng ua di domekeroul er sei kid el ousbech er sel uldasu. E kmo uasei a produce aika el iasai, e bo lemedei er a blai, e ng sebechir el oterur el mo er a skuul er a Babeldaob. E a bo lemedei er a skuul, e ng sebechir el oterur el mo er a WCTC. Me ng diak el mechesang el omdasu a oba ngka el iasai el mei er Oreor. E a WCTC a dodengei el kmo se te betok el oureor er a government a mo er a Ngerulmud, e sel lorael er a afternoon, ng dikea temir el, a lemei er Oreor e ng dikea iasai. Me aikei a bebil er a moktek el kmo sei, sel keled a ngerecheled, kede smisichii a ngalek, smisichii a obliil, el smisicheterir a rechad er Belau, me te contribute el mo er a food security er tir, me a tia el beluu er Belau. E sei a ngak a oumera el kmo se ng sei a kmal osengel a president. E a president a kuk kedeb el taem el bla bo kudengelii el chad e ng diak di lorrenges, el di orrenges, el di orrenges. Ng di ta el Remengesau e di mo rullii, rullii, e rullii. Me kede omes a omeruul el diak el sal, a uchul me a rechad a mo ngechengech el uaseng, ngka diak lorrenges, le ng di ta el Remengesau e mla mo medengelii. Diak a belkul bo el two, three, four, five el mo lekoi er ngii. E ngak a kmal mla mesa er a teletelel a tekoi, a loruul a tekoi, me a teletelel a lomekedasech a ureor, me a teletelel a longideb a uldasu. Me ngak a ngar tia el mengelechel er a rechad er a beluu er a Belau, tokuni el mekekerei el chad. El kmo sei, sel November 5, e make sure ke mo sengkio. Lak bo er a ta er a chad, lak bo msengkio, e ke mechei er a ta er a chad me ng dictate er a mo future er kau. E kau a dirk kekerei el chad, el kmal dirk klou a temem er tia el beluulechad. Me lak bo luriul, e bo mo uchul er a rengum, me sel tekingel a Padre Felix el kmo sei, me dousubes er a remillilt, lak dolemolem el outekoi er ngii. Bo dodu sei ng kid a millilt er a chad el doumera er ngii, e oumera el kmo sei ng ngoikid el mo er a sei kid el Belau, el kid a soad el beches el Belau. Ng di kede urered er a ikel klaumerang er kid, me a ikel kid a oumera el values er kid a rechad er Belau, el omakes, e hopefully kede mo melechesokl el mo er bab el bedul uchei. Sei a closing er ngak. Oh, me a. Hello, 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 hello. Otherwise, di lmuut el kmal di mereng a sulir a rebek el chad er Belau, e di bo luluuch el close er tia el program. Odermam el ngar er a bab el Uades, aki kmal di ngar tiang, e mereng a sulem, e oldanges er kau er a klengeltengat el kau a mla meskemam, el kirel tia el kmal klebokel e ungil belumam, el kemam a di kemam el mengedereder er ngii. Rubak, aki chelebangel er a sengkio el sils. E kmal olengit er kau me bo mo mecheliu er kemam, e beskemam a budech me a kltarreng er a rechad er Belau me ki bo ngetmokl er sel ngerechelam er a sengkio el sils el oba budech me a bltikerreng. Le kemam a ngelekem e Rubak e kmal di ngelekem el rokui. Me aki kmal di olengit aika el rokui, e olengit a klengeltengat el mo er a rebek el chad er Belau. E kmal di mereng a sulem. Me aki olengit aika el rokui el ngar er a ngklem el Jesus Kristus. Amen. Amen. Me a kom kmal mesulang e President kau me a Minister Victor, e kom kmal mesaul el ulebengkemam er chelechang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui, me a beluad Belau, kom kmal mesulang. Tia el bo merrenges er ngii a cheldechedechal a Okerdeu Doctor Patrick Tellei, er a rally er a President Surangel Whipps Junior, el mla er ngii er a Koksai er a beluu er a Ngatpang, er se er a Sunday el October 27. A bek el telecheroll e ng me duum a remengeteklel a beluu, el ileakl a ues el mo er tir, e ng ngar er ngii a uchul e te me duum el mo mengetakl a beluu. A rechad er a English a uase ng generational leader. Ngak a diak blechoel el chemat er a rechad, e ng di ngka el mle kalik er ngak er a second kankan el Mister Surangel Whipps Junior, ak nguu el loia er seikid el category. Ng di soak el mo mechelii tia kid el kedeb el cheldecheduch er chelechang el el mo el mei a tekingel a Dirrai Ngelai er se er a February 11 er a dengar tiang. Medengei e mla remenges, e ng ngar er ngii a rebebil er kid a rechad er a Belau el meterkakl a longedecheduch. Me te kmo el uasei ngka el buik a di omekbitang. Me se er a bo longedecheduch a ngka el mechas, e ng ulengit er kid el rokui el mle kldibel er tiang e kede kilengei el uasei bo de tikiui a ngelekel el mo delal, e de nguu el ng oumera el uasei te mla kutmeklii a odersii el mo sebechel el rullii tia el beluu er a Belau el ngoriakl el mo er sel domdasu er ngii. Ak ulengit me kemiu el chedil el ngar tiang, bo mongedecheduch er tirke el bebil er a rechedil, e a kot el bo er ngii a kora ungil el cheldecheduch el mo er a rengeleked, me lak el meterkakl el omengedecheduch el mo er a rechad. Ochoi, le kid sel, kid el rokui el chad er a Belau, sel bo domekrael er kid, e do el telkib el mo er a bedul er kid, e kid el rokui el di ngar er ngii a ucheled el mla er a kmo kede mla er ker el mei. Me ng diak el kired e eou el mer tiang el chad er a Belau e bo lemeterkakl el omengedecheduch el kired, tokuni a ngeasek el kekerei el chad el mla denguu el mo er se kid el category er a oseng generational leader. Bek el telecheroll el me dung a tirke el mo olab a dereder me a menguteling er a buai. A kuk lak obetik a kngtil a chad el mo uchul e ng sebechiu e di mo tbechikung, me a lechub e di mengiil a luk, e ngii el cheteklii a beluu el kuk mo er a, el ngoriakl el mo er a ikel lolekoi el mo er a next el daob. Tia el mulerrenges er ngii a mle cheldechedechal a Okerdeu Doctor Patrick Tellei, er a rally er a President Surangel Whipps Junior, el mla er ngii er a Koksai er a beluu er a Ngatpang er se er a Sunday el October 27. A ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul a kmo el kmo kora rechad er Belau. Sei a uchul a kmo el kmo kora rechad er Belau. Isei a uchul a kmo el kmo kora rechad